Gidigidi, ó gblagada ma zún wɔ̌n dó dín mɔ mɔ dǒ ná akɔta lɛ́ɛ tɔn kléklé hwɛndo Juda tɔn, Mawu Aklúnɔ, Mawu gbɛɖótɔ́, Mawu mɔ ní da atin kpódó kan kpó wa dá mì e gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ vlɔ́ ná. Ná mì ní kpɛ cɛ ná ganjí, ná mì e cɛ titewungbe hwɛ̌ do a ná e cɛ din ní gbɛ ŋlɛ titewungbe sɛ́n mɔ e jɛ yɛ ɖu ɔ́. Mi dó gbe tɔn ná mì, ɖɔ ná mì ní kú dɔ zɔn mitɔn dandan bɔ nú mɔ ba yi mì lě ɔ́, gbɛtɔ́ ɖé mɔ mì lɛ́ fɔ́n ɖo te ɖé gbé. Ényí ɖɔ mǔ ɖɔ mǔ ɖɔ yi ná ɖo xlɛ́, è ma ka yi xlɛ́ kpɔ́n lɔ zún wa. Nú mɔ ka ní zɔn wútu bɔ mɛ ɖé ma mi mɔ gbó nukún gbó ɖó ní jɔnjɔn bebe wa nɛ́. Hǔn yi mɔ mi lé dɔ zɔn mitɔn wa ɔ́, mi nɔ yi mɔ mi lé dɔ zɔn mitɔn wa. Amɔ̌ mi nɔ yi mɔ mi nɔ ganjí. Sɛ́ nú mɔ e jɛ yɛ ɖo. Mɛkpɔ́ntɔ́, étɛ́ ka ní zɔn wútu bɔ a ya jijɛ ɔ́, mi lɛ́ dó zɔn mɛ dó wa, ɖó ɖo amɛ kpowun ɖɔ mǔ ɖɔ yi ɖɔ gǎn xó ɔ́, mi ɖo ná zin agɛjɛ dandan. Ayitɔ́ gbɛ́ yi ɖo mi lɛ́ ɖo ayitɔ́ zǎn ma kpé ayitɔ́ nú ma jɛ gbele kpɔ́n wa gǎn o bɔ mi ko wá, bɔ nǔwiwa mitɔn mɔ mi ó nyi wán ná. Un go kpɔ́n ganjí zɛ́ un ɖe mɔ e jɛ ɖo ɔ́ gblagada gǎn lɔ ɖíe xo yi. Ɛɛn, gǎn xo. Ényí ɖɔ mǔ ɖɔ bǔ ɖi mi lɛ́ɛ aɖa ɔ́, gbé mi zin agɛdi ɔ́ lo. Sáti ɖé gbe ɖagbo ɖagbo égé ɔ́, é ma nyi bó yi azǎn wótɔ́ nɛ́ mi lé ɖo zozun ɖé mɛ ɖéɖéɖé nɛ́. Bɔ étɛ́ ka nyí zɔn wútu gǎn ná xo bɔ mi ɖu ná gɔn? É kpɛn. Láyéláyé. Ényí Mawu gbɛ dɔ cɛ́ jí ɔ́, mi gé kpowun ɖɔ mǔ ɖɔ mi ɖo jogun jogun ɔ́, mi ɖó ná zin agɛdi. Sɛ́ nú mɔ mi lɛ́ fún gɔ́ kpɔ́n mi ɖó, un dó kpá gbě ná nǔwiwa mɔ ní bɛ yi gblagada. Ɖo gbɛ ɔ́ mɛ mi lé nɛ́ ya, yi mɔ mi lé nɛ́ ya, mɛ mɔ ní ɖó to gódo nɛ́ ya, mɛ mɔ ní ɖó mɛwi gbéjí, mɛ mɔ ní ɖó yɛvó gbéjí, mɛ mɔ ní ɖó Benɛ́ to mitɔn mɛ yi, ayǐgba mɔ jí mi lé gé bɔ mi dó kpá gbě ná mi ɔ́, Mawu ná kpɔ́n mi lɛ́ gɔ́ kpá gbě ná mi lɛ́ fún lɛ́ sɛ́ nú mɔ é jɛ xɛ ɖo nú mɔ é yi gbɔ nɛ́ bɔ mɛ lɛ́ fún lɛ́ ka gin nú mɔ é nya gbɔn titewungbe tɔn toxó ɔ́, mi nɔ kɛ ɖo kpǎ go, mi vo fɛ ɖɛ tɛn mitɔn lɛ́ɛ mɛ, oxo ma ɖó yé san ɖe go a? Walayi, Mawu, sɛ́n mi cɛ lé kpɛn. Ényí ɖɔ mǔ ɖɔ mi wá ɖi awu ná xó glɛ́ kpó godo ɔ́, mi ò ɖó ami tɛtɛgbɛ ɖɔ mǔ ɖɔ gbé mi ná wa gblagada sín akpá, mi ɖo gblagada kpɔ́n nɔ nú nywɛ́ zinzin ma nyí ya. Mawu ma ɖi ké wa. Mi gé ɖɔ mǔ ɖɔ nú nywɛ́ ɖo gblagada égbé tɔn mɛ bɔ mi ná yi, mi dɔn azinkpo mi nɔ sɛkpɔ́ ganjí va nukún ɖɔ mǔ ɖɔ mǔ ɖɔ mǔ ɖɔ. Oo, mi nɔ ylɔ́, oo, ná gbɔ ama ná ɖɔ ma. Yě nɔ ylɔ́ ɖɔ azan. Azan, azan ma, azan ma kan. Yɛvó ɖɔ amour. Étɛ́ wá? Azan ma kan. Étɛ́ wá? Ma mlɔ́ nú nywɛ́ zinzin nɛ́. É hwlɛ́n mɛ gán, ma hwlɛ́n mɛ gán gbó ɔ́, zǎn ɖi tété ɔ́, mi ná gin sɛ́ nú mɔ e jɛ ɖo bɔ hunnɔ gán mɔ ní bɛ yi ama gbe nyɔ́ ɔ́, mɔ ní bɛ yi hunnɔ gɔ́ gbá dǒ kpɔ́n ná ama titewungbe sɛ́ nú mɔ e jɛ ɖo ɔ́, é ná kɛ ɖo kpá dó azan ma kan go sɛ́ nú mɔ e jɛ ɖo. Mi vo fɛ ɖɛ tɛn mitɔn lɛ́ɛ mɛ. Ló ɖo amɛ kpo ɖɔ mlɔ́ nú wɛ gbe tɔn atakín jɛ afété de kɔn jɔ̌ xá lɛ́ɛ bǐ, ní ɖó mɛ ná kpé gbangban bɔ agbǎ mɛ kpɔ́n nú mɛ nɔ yi ɖɛ TV ɔ́, é jijǎ mi yó nú wa nyí gbe kpɔ́n lé gbandi. Mlɔ́ nú ɖo gikpo ɖɔ mlɔ́ mlɔ́ ɖɛkpɛ mitɔn mɔ lobo nyí bó zɔn bɔ é lɔ dó fɔn gbé tɔn bɔ ló mɔ ɖɔ osún gbé mɛ dédé ɔ́, é tlɔn godo kpɛlé ná. Ɛɛn, wo mɔ ɖɔ li aɖasun ɖiɛ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, énɛ́ vɔ́ jɔ. Énɛ́ vɔ́ jɔ lóo, lɔn ɖó ní ɖɔ hwɛ́. Énɛ́ vɔ́ jɔ ɖó ma ɔ́ ɖó xwlé ɖɔ ná ɖó ní ba kɛ wa. Ná dó gbe. Sɛ́ nú mɔ é jɛ xɛ ɖo é nyí wa zé. Oo, gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Oo, Ajímɔ kú ɖo nǔ kpo tɔ jí, é lɔ sú kpaakpa cɔncɔn. É ná cɛ nɛ́. Nyɛ avɔ wɛ. Ló kpɔ́n ganjí nɛ́, ló ɖɔ ná mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ mlɔ́ anɛ̌ vɔ́ jɔ é jí. Amɔ̌ ɔ́ ɖo godo jɛ ná ba kɛ wa. A ɖɔ amour ɖ'ayǐ, amour ɖo vo nú rameau. Ah, rameau, ah, rameau ɖɔ wlé ɖa. Rameau ɖɔ wlé ma, azan ma kan ɖɔ wlé ma. Rameau. Ah, rameau, oui, les feuilles des rameaux. Azan wo mɛ ɖu. Rameau ɖɔ wlé. Amour ɖɔ ɖa. Ah, ele lo ɖe. Rameau ɖɔ wlé mɔ mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ. Awe. Ó jí lé wɔ. Awe. Rameau ɖɔ wlé rɔ, rɔ. Le son rɔ. Nǔ e kanbyɔ́ we ɖe. Ɖě tɔ ka nǔ gbá ɖo mɛ towe lɛ́ɛ gɔ́n dɔ̌n jɛ mɔ̌likún ati nabí a ka sɔ́ yi dɔ̌n yi? É wló wa zé, é ma wo sin ganjí wa. Ɖé mɔ nǔ gbá ɖo mɔ̌ nɔ kan mɛ gbɔn. É ma wo wa yi wa. Ɖě ɖo Bonu kpódó fí ɖě lɛ́ɛ. Bonu kpó yɛ wa lɛ́ɛ kpó. Totaligbé dɔ̌n kpó. Yě ma wo wa sɔ́ ava kan mɛ wa. Ani tó syɛ́n, ani tó syɛ́n ganjí wɔ có ná ani ayi dɔ̌n. Lé, wǎ mɔ. A ka gbá xɔ kpɛɖé ɖ'ayǐ ɖe nya. Ɖó ná ɖó agéjé ya. Ná ɖó bɛ ná gba nú kɛ́n ɖó lo. Mínísí ɖó lo. É sɔgbe dɔ̌n a bɛ́ yě sín dɔ̌n a dɛ. É sɔgbe dɔ̌n wɛ yi mo jɛ ya mɛ wa nú kɛ́n mi. Yɛ xɔ nya yi zé alɔ ɖó dɔ̌n wɛ mi a ɖu gǎn ɖ'ayǐ ya. Mɛ ɖɔ ló ló jɔ lɔ ló gǎn ɖu lɛ. Ahun gǎn wɛ ná xo wɛ có xɔ ná yi bló. Biblo a ɖe xɔ. Ah, gbɛví ɖo aɖe politique ɖo politicien ɖo ya. Mɔ biblo a ɖe xɔ có gǎn wa xɔ a yi zé alɔ dɔ̌n. Eyo mi a bɛ yi. Mi a bɛ yi. Mi ná bló ya, nyɛ ná bló a ɖɔ. Eyo lɔ a bɛ lɔ to kpɛlɛ mɔ golo kpe lɔ. Ya bo bo bló. Gǎn xɔ yi tɔ lɛ ɔ. Yɛ ni kɔ fɔ́n dó go we. Lǒ ɖo wěma wlán ná yě ɖéɖé. Donc yě ní fɔ́n go jí lɛ́ɛ, ní ma bló nukún ɖé jí lɛ́ɛ kpɔ́n ɖó abagan mɛ a. Yě ní. Gbɛtɔ́, j'ai déçu ɖokpó wɛ nú we. É kpɛ godu gbɛ. Ná ɖɔ ayi ɖɔ mu ɖɔ gbé. Jilɛ́ ma mɔ ɖɔ gbɛtɔ́ nukún ɖé jí lɛ́ɛ kpɔ́n ɖó abagan mɛ a jí. Hǔn Matin Ajímɔkúɖé kpó tɔ́ jí ɖó nu byɔ́ yi ɖɔ mu ɖɔ ná yě ní jɛ godo ná kplán ló dó. Ná mi dó ana dó ahɛn sɔ. Ɛmɛdɔ́ mɔ ní ɖó tɔ́. Amɔdɔ́, amɔdɔ́ mi ɔ́ wlí hweví ná lɛ́ɛ. Yě ní ná mɔ. Eke ma ma ga mɛ mɛ ɖe tonu. E tonu bi. Wala, walayi. E tonu bi. Ɛmɛ lɛ mi mɔ lo wle Mawu ɖo. Acɛkpa ná kí a ma bɛ amɔdɔ́ nú mi ɖe mi a ma wlí hweví. Ajɔ nu ma ɖɔ kele ho jɛ ma. Mi ò ɖe kɔn. Ló ɖɔ yɛn ɖɔ mu ɖa trɔ godo ná ɖo fún yɛ gbɔn. Owó kí mo ná wà lé lɔ gbɛ bi. Emi arun wle. Gbɔdɔ fún ka ní wle ɖɔ mlɔ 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 mlɔ. Ye ma gbe ɖɔ mlɔ ye ma ɖo godo anjɛ na ma kɛ wa ma gbɛ bi. Ede be ya wle de. Tó gbɛ di wɛ ya. Ɖɔ ní yě lɛ́ɛ ba ɖɔ ní amɔdɔ́ bó wlí hweví ɖe ná o. É vo. Ye kú ose tonu. Ɖo fí dɛ. Ɔ, Yarigo, mǐ dó gbe nú we, se a, bó dó gbe nú mɛɖaxó Yɛdo ɖɔ mi ní kú dó azɔ̌ mitɔn. Mɛ kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ lé nǔwiwa mitɔn gblagada égbé tɔn é van nɛ́. Nǔwiwa mitɔn gblagada é van gbangban gbégbédé sɛ nǔɖé mɔ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ go ɖɔ ɖo ló ɖɔ ami kpɔn ɖɔmu ɖɔmu ɖɔ. Yɛvú anglais ma nɔ te kpɔ́n mɛ wǎ mɔ. Wait and see nɛ́. Mi nɔ te kpɔ́n nú mɔ̌to ɔ́, é ɖó ná nyí ɖo titewungbe. Ó bú ma ɖ'é mɛ. Sɛ́ nú mɔ e jɛ ɖo. Mɛ ná xo yɛ dó ɔ́, é nyí a ɖo gbizɔ mɛ ɔ́, nɔ mì ɔ́ lɔ ganjí ba mì dó nya. Toxo jí, en bonne et due forme. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Nyɛ towe wɛ. Xó ɖo tintɔn, xó ɖo tintɔn, xó ɖo jijɛ ɖo Benɛ́ to ɔ́ mɛ. Nǔ e nɔ vɛ́ mì ɖo xó towe mɛ nɛ́, ɖɔ xó. É ɖo tintɔn, é ɖo tintɔn ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ bɔ mǐ ná gɔn ɖɔ wá. Xó ɖo tintɔn, mǐ ná kɛ nu d'é go gbidigbi. Kplɔ́n ko we. Gǎn hwɛtɔ́ e ka yi. Gǎn hwɛtɔ́ lɛ́ɛ sín okplí ɖé mɔ yě dó nya gbɔjɛ́ nɔ sɔ́nsɔ́n gbɔn. Dó agɔ́ ɖé ɖe ɔ́. Sɔ́nsɔ́n gbɔn asun ɖokpó jɛ́n yě bló. Asun ɖokpó jɛ́n nɛ. Sɔ́nsɔ́n gbɔn bɛ ɖo mlɛ nukún mɛ. Àbí vodúngbégbla atɔn. Vodúngbégbla atɔn yě bló. Vodúngbégbla atɔn ɖo agiri mɔ yi. É ka yi. Vodúngbégbla atɔn yě bló. Yě dó nya gbɔjɛ́ yětɔn sɔ́nsɔ́n gbɔn. Dó agɔ́ lɛ́ɛ kɔ wá ɖé ɖi ɔ́. Okplí nukɔntɔn bó yě ná ɖo ɖɔ sa kagbe mɔ ní wa nya ɔ́. Yě yi gbetakɛ́n ɖɔ mɔ ɖɔ ná mɛ ná nɔ ganjí ɖó sín akpá we ɔ́. Amɔ nu mɔ ɖo jijɔ ɖo to ɖɔ gbɛ̌ta lɛ́ɛ mɛ politique ná nɔ do mɛ ɖé byɔ́ mɛ ɖé byɔ́ mɛ ɖé, mɛ ɖé byɔ́ mɛ ɖé mɛ. Fusion mɔ mi ɖɔ é ɔ gɔ̌ wa ná mɛ ná nɔ ganjí ɖi. Mɛ ɖɔ mɔ ɖɔ doto wɛ ɖaxó Kútɔ́nu mɔ bɛ ní Kútúkú Maga ɔ́. CNHU. CNHU ɔ́. É ná mi doto zɔnwatɛn mɔ ní kpé nukún dó awǎn zɔnwatɔ́ lɛ́ɛ go ɖo Kútɔ́nu sín yɛkan mɛ. Kpé é ɖe xlɛ́ ɖɔ ná ɔzɔn mɔ yi wa ɖa ɖó doto zɔnwatɛn awǎn zɔnwatɔ́ lɛ́ɛ nɔ go ɔ́, bakɛ ɖéɖé ɔ́, yě ná gɔ̌ byɔ́ CNHU. Bɔ CNHU ná yí ɔzɔn yětɔn mú yi wa. A ɖo tó mɔ ɖɔ gǎn ya. Tɔn mɛ wlɛ ca. Gbangban gbidigbidi CNHU mi, émi ɖo mɛ. Amɔ nu mɔ olo mi gbɛtɔ́ ɖo. Avalé bo mɔ. Eyi nɛ. Ná mɔ ɖo. Nǔ ɖagbe wɛ sín, bɔ mǐ hɛn mǐ ná kpa gbe tɔn nú mɛɖaxó Patrice Athanase Guillaume Talon ɖó a mɔ yě mɛ e nyí ahwanzɔ́watɔ́ dotóxwé lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, ní a kpɔ́n ganjí ɔ́, a mɔ ɖɔ lé azɔ̌ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ wa ɖo fínɛ́ bɔ è kɔn nɔ mɔ ɖo dotóxwé ɖaxó mǐtɔn e bɛ́ Kútúkú Maga tɔn ɔ́ ǎ. A ɖo xó jɛ se ganjí a? Gbangban gbidigbidi. Hɔn ényí è ka dɔn yě mɛ we lɛ́ɛ cá din ɔ́, é xlɛ́ ɖɔ yě mɛ e nɔ wa azɔ̌ ɖo lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, yě lɔ hɛn yě ná yi wa azɔ̌ ɖo dotóxwé ɖaxó e bɛ́ Kútúkú Maga tɔn ɔ́. O nyɛ ɖɔ zɔn wa lé de. A mɔ hun jɛ wa. Hɔn è dɔn yě mɛ we lɛ́ɛ cá nɛ́. Nǔ ɖokpó e kanbyɔ́ nyɛ ɖe wɛ nyí ɖɔ è nǎ wa ɖyɔ́ nyǐkɔ nú dotóxwé e bɛ́ Kútúkú Maga wɛ a, abǐ è nǎ hɛn nyǐkɔ énɛ́ ɔ́ káká sɔ́ yi? Fí énɛ́ ɔ́ kpo ɖo kanbyɔ́ xwé mɛ. Ɖó a ɖɔ fusion xó din é ɔ́, ée PRD kpódó UP ɔ́ kpó yě byɔ́ yěɖée mɛ é ɔ́, toxóɖɔgbɛ́ta ɖěvo wɛ jɔ sín. Din ɔ́, é nyí dotóxwé ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn wá byɔ́ Hubert Kútúkú Maga tɔn mɛ ɔ́, nyǐkɔ tɛ́ ka ná nyí ɖo fínɛ́? Énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ ɖo te kpɔ́n din bó ná kpɔ́n ɖɔ è nǎ ɖyɔ́ nyǐkɔ wɛ abǐ nyǐkɔ ɖokpó jɛ́n wɛ é ka ná hɛn. Fí énɛ́ ɔ́, è nǎ gbéjé bó ná kpɔ́n bó ná tínmɛ énɛ́ ɔ́ nú mǐ bɔ mǐ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Lo ɔ́, nǔ e nyɛ ná ɖɔ ɖo fínɛ́ kpowun wɛ nyí ɖɔ lé, azɔ̌ e nyí azɔ̌ bɔ è nɔ wa ɖ'ayǐ, bɔ yě mɛ e nyí lanmɛnánɔganjízɔ́watɔ́ e ɖo lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn Kútúkú Maga tɔn lɛ́ɛ bɔ è ma nɔ kpé wú bó nɔ wa lɛ́ɛ é ɔ́, ée yě wá xo yě mɛ we lɛ́ɛ cá din é ɔ́, yě ní kpé azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wú lobo wa, bó ní jɛ hǔngbé lobo jɛ gangbé. Nǔ e kɔn nɔ jɛ ɖo lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn mǐtɔn lɛ́ɛ wɛ nyí ɖɔ lé, vɛ̌dónú mɛ e nyí azinzɔnnɔ e wá azɔn gbé é, mɛ e bló alitawóví lo wá yi, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, è nɔ jó nyi xɔkpá xɔkpá bó nɔ́ dó vɛ̌ nú énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí bɔ yě nɔ ɖo fínɛ́. Bɔ gbɛtɔ́ hwenu e ná yá wǔ d'é yi, bó ná hɛn sɔ́ ɛ bɔ é ná yá wǔ nɔ gbɛ fí é ɔ́, è nɔ jó dó ká bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ nɔ wá ɖo matíntɔ́ nyi wɛ ɖo lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nyí nǔɖé lo wa ɖagbe nú to ɔ́ ǎ. Ɖó hǒxo ɖo zɔn yi wɛ ɔ́, hǒxonɔ wɛ nǔ ɖo wiwa wɛ. Mǐ ka sixú yi nɔ fí, lo ɖo énɛ́ ɔ́ mɔ wɛ, lo tin dó bǐ xwíí bó gɔn nú ma kɛ d'é wú ɔ́, é sɔgbe ǎ. È dɔn mi wlɛ́wlɛ́ cá din nǔgbó. Amɔ̌, azɔ̌ e nyí mitɔn é mi kpé nukún d'é wú lobo bló, bónú toví lɛ́ɛ ní mɔ ɖɔ ɛɛn, hudó ɖé mɛ wɛ to ɔ́ ɖe. Wɛ zɔ́n bɔ togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é kpɔ́n lo xo é nyí lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn we lɛ́ɛ sɔ́ cá, bɔ yě mɛ we lɛ́ɛ húzú ɖokpó, bɔ nukɔn yi ɔ́ ná mɔ tɛn ɖe ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Yě ní xo kan dó énɛ́ ɔ́ wú nú mǐ ɔ́, é ka ná wa ɖagbe nú toví lɛ́ɛ bǐ. Yě ná xo kan d'é go ná mì bɔ é ná wa ɖagbe ná toví to zɛ̌ mì ɖé nú mɔ aɖɔ. Amɔ̌ nú mɔ yě gbetakɛ́n mɛ ɖe tɔn ɖe xó lɔ ja nɛ́ yě ɖɔ nɛ́ mɔ. Ɖó yě wa mɔ é yá kpɔ́n ta nɔ ganjí ɔ́, é wá ɖó mɔ ɖɔ kabǐ yě kpɔ́n azɔn mɔ wa lanmɛnánɔganjízɔ́watɔ́ mɔ ɖɔ ahwanzɔ́watɔ́ wa lé lɔ. É ma ka nyi kwá yě ka dɔn yě cá dó kpɔ́. Ɖo yě ɔ́ kwá ma bɛ nyi kwá lé kpo lɔ ɖo yě ya. Amɔ̌ ɖo ganjí a yě. Énɛ́ tɛ nyí bǐ a? Ní a kpɔ́n lanmɛnánɔganjízɔ́watɛn ahwanzɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí ahwanzɔ́watɔ́, bɔ yědɛɛ kplɔ́n wěma ɖo lanmɛnánɔganjí sín ali nu tawun. Titewungbe. Bɔ azɔ̌ e yě nɔ wa lɛ́ɛ é ɔ́, azɔ̌ énɛ́ ɔ́, é gbɔn vo bǐ dédégbé ée è nɔ bló ɖo dotóxwé ɖaxó Hubert Koutoukou Maga tɔn é. È ka xo yě mɛ we lɛ́ɛ cá din ɔ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ din ɔ́, è nǎ dó alɔ mɛ ɖě lɛ́ɛ, mɛ ɖo dě lɛ́ɛ din ɔ́, alǐnnyánú e è nǎ xɔ sɛ́ dó dě, bó ná xɔ sɛ́ dó dě ɖ'ayǐ ɔ́, é ná húzú ɖokpó. Bẹ́ẹ̀ ni. Hǔn é ná lɛ́ ɖe kwɛ́ kpo nú to ɔ́. Nú mɔ ɖɔ mi lé nɛ. Xomɔ ɖɔ xomɛ zɔn to e to ba yi ni kɛ ta sɛn mɔ. É jɛ ɖo nɛ. Mɛɖaxó togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn Patrice Guillaume Atanta nɔ ɖɔ ami kpowun ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ. Ényí ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mi bɛ́ yi ɔ́, mi lɛ́ ɖó ná kɛ nu kpa d'é go, mi bɛ́ yi jɔ wɔn, mi ɖó ná ɖɔ. Ényí mi gɔ bɛ́ yi ngɔ nylá ɔ́, mi gɔ nɔ kɛ nu kpa d'é go dandan, en bonne et due forme sɛn mɔ. É jɛ nu gbɔn nɛ. Amɔ̌ ɖě mɔ mi bɛ́ yi gɛ́dɛ́dɛ́ ɔ́, mi nyɛ mi ɖɔ mlɔ nu ɖagbɔ nɛ bɔ mi ɖo sí wa. Nu mɔ xó lɔ jǎ nɛ gbɛ̌ví o ɖɔ ɖ'ayǐ ɖɔ mlɔ mlɔ. Nu mɔ ná bɔ d'é go, ná bɔ d'é go lɛ́ɛ un to jɛ gbe nya ní bɔ d'é go. Èyé o, ɖě mɔ dotóo nɔ ɖi é kɔ abyɔ́ ɖaxó mɔ ní ɖó Kútɔ́nu ɖo bɛ Koutoukou Maga nɔ dédé lɔ. Mi ná wá ɖyɔ́ nyǐkɔ ná wá gɔ́ amɛ lɔ ná ɖe a? Èyé o, kabǐ amɛ lɔ é kpe, é nyí ní jǎ nɛ ma ɖe ɔ́, mi lɛ́ ɖó te géé. Un ɖó kpínkpɔ́n sɛn mɔ é jɛ lǒ ka mɔ ɖɔ nyi ɖɔ mi o ɖó nyǐkɔ ná byɔ́ ná ɖa jǎ nɛ ma ɖe ɔ́, mi go byɔ́ ná ɖe ahalé kpo. Sɛn mɔ é jɛ lǒ. Hwɛ̌ có mi da yi gbetakɛ́n ní gbɛdɛdɛ ɔ́, mi ná wo ɖo mitɔn ɖó ma fɔn sɔn tɔn ye, abǐ ma fɔn ɖó étré. Un ɖɔ mi ma bɛ́ mi lé, nu ma bɛ́ mi lé wa. Ó nu nɛ bɔ mi ko ɖó tito. Aɖa sɛn mɔ é jɛ lǒ ɖó nukúntúnɔ mɔ ní ɖɔ ná mɛ ɖɔ nya dlǎn mɛ nɛ agě ɖɔ fɔ́n tɔn xó ɖó agǎn lɔ jí. Hwɛ̌ é ɖo ɖe gbetakɛ́n ní gbɛ tɔn. Hǔn é bɛ́ nyí ɖi ɔ́ jɛ gbe ka mi dó gbe tɔn ná mi. Sɛn mɔ é jɛ gɛ ɖo. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Amɔ̌ nukún jɛ kpo ɖɔ mɔ ɖɔ ma ɖó te ná nɔ wa ɖó wǔɖagbe mi jǐ ɖó ganví. A ɖɔ mɔ ɖɔ ganjí. Xó ɖé ɖɔ ɖe alo wǐ. A ɖɔ lé hunsa gbe wú mi wɛ jǐ hǎn ɖo ganví e. Bɔ ɖɔ lé yě ní ma hɛn mi ɖó te ní zǎn ní kú. Nǔ e mi ɖɔ tɔn lɛ́ɛ nyɛ, nǔ e mi ɖɔ tɔn nɛ́. Avɛsín ɖɔ lé nyɛ lɔ nɔ gɔn ganví ɔ́ wɛ sín a? Lo ɔ́ nǔ sin ɔ́ jɛ́n nɔ hɔn ná tɔn. Nɔ hɔn ná tɔn. Alo gbɛ yɛ mɛ. Gbɛ lɛ yɛ ɖɔ. Nyɛ wɛ ya, nyɛ wɛ ya, towe ɖɔ yě ɖe. Towe ɖɔ yě ɖe, to ɔ́ nu towe ɖɔ. Yě ń ɖɔ. To nu towe ɖɔ. Yě ń ɖɔ. É kan we. Dó dó nǔɖé te, wɛ dó se mɛ yi te. É kan we. Ɛ kpé awu jí ya. Dó nǔɖé te bɔ to ɔ́ ná nɔ ylɔ́ kɔ towe bó ɖɔ xó ná. Gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ, o sí o titɔn. Tokpɔnlagán Kútɔ́nu tɔn, mɛɖaxó mɛ. Mɔ ní bɛ yi Luc Atrokpo, é lɔ gbɛ mɛ ɖo yɛn ɖe ayi. É ɖe gbetakɛ́n tɔn ɖo sɛ́ lɔ mɛ. Un ɖɔ mu ɖɔ kɛkɛ́ fɔ abǐ mɔ̌to fɔ. Ɖě mɔ ye tó ali o tó tlɛ lɛ́ ŋlɛ. Yɛ mɔ ní bɛ yi vulcanisateur kékété ŋlɛ ɔ́. Ye tó ali o tó tlɛ lɔ bɛ mɔ ɖé gán ba kɛ ba jí. Abɛ vulcanisateur kɛn lɔ kí ma tlɛ. A to mɔ̌to fɔ yɛ do. Eyi boutique ná hun ná lé un flú bí. Ye hun wɔ ye nɔ mɔ ɖe. Abǐ a ka bɛ vitre ná. Amɔ̌, un ɖɔ ayé dɛ ko ɖo lɔ mɛ. Ná ko ɖo sí. É ɖe gbetakɛ́n tɔn mlɔ ye mɔ gégé amɔ ɖo ali o tó ba kɛ wa jí. Ɖó é bɛ yi ná, é bɛ yi pollution. É ma ze to lɔ su, é ma ze Kútɔ́nu to wɛ jí. É ma yi ni. Xɔ nɛ a? É ɖɔ sɔ́mi sɔ́mi ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ tɔn e jǎwe wú ɔ́, mɛɖaxó Luc Sɛ́tɔn Atrokpo ɖe gbeta tɔn ɖɔ jí. È kún nyí kún ná mɔ mɔ̌to fɔ gbégbélé bɔ ée yě mɛ vulcanisateur yě nɔ to alikpá yɔ, è kún ná mɔ ɖě ó. Ɖɔ xó jɔ xó nú mɛ lɛ́ɛ. Gbɛ́ lɔ ma ka ɖɔ ní wa. Ntɛ́ wútu bɔ xó lɔ gbɔjɛ jɛ káká dó ɖɔ mlɛ mɛ ɖé lɛ́ɛ ma to kpali wotɔ ya. Ntɛ́ wútu bɛ nyi, ntɛ́ wútu ɖɔ nyi? Má ɖɔ nǔ ɖokpó nú we a? Má ɖɔ nǔ ɖokpó nú we a? A mɔ to e mɛ mǐ ɖe é ɔ́, Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖó ná tunwun ɖɔ jí gǎn ɖé hwenu ɔ́ kan nɔ blá mɛ dó nukɔn, gǎn ɖěvo nu hwenu ɔ́ kan nɔ blá mɛ dó gǔdo. Ayihún gbégbélé ɖé tíin bɔ mǐ nɔ da, bɔ ayihún ɔ́ sɔgbe ǎ. Bɔ é nyí ɖɔ lé ko ja gǎn sɔ́ gbé ɔ́, bónú yě mɛ e ma ɖo gbe ɖó, a mɔ ká jɛ fí din ɔ́, a ɖo yě mɛ e ma ɖo gbe kpɔ́ dó acɛkpa lɛ́ɛ a sɔ́ gbe yětɔn se fí ɖé a? Yě nu kɛ din ǎ mɛ. Hwenu e sɔ́mi sɔ́mi ɔ́ wá ɖo gbe nya sɔ́ wɛ wɛ è nɔ wá jɛ ɖɔ jí ɖɔ lé yě gbɛ́ wěma mǐtɔn bɔ fí lě, é bló lě nú mǐdɛɛ ɖo fí lě, bɔ è nɔ wá jɛ mɔ̌ ɖɔ jí. Hwenu e è wá jɛ mɔ̌ ɖɔ jí é ɔ́, énɛ́ ɔ́ wɛ è nɔ wá jɛ mɔ̌to fɔ dó zo jí, bɔ ali mǐtɔn, a mɔ gosín Vɛdokɔ́, bó ná ɖɔ mì yi Agɔntín kɔn égbé din ɔ́, kpɔ́n nǔ e ɖo ali énɛ́ mɛ, ali mɔ̌hunkɔtɔn bǐ ó gblé. Ɖó è zé è mɛ mɔ̌to fɔ ɖ'é jí ká lo gblé ali ɔ́ bǐ. Ganjí. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ma sɔ́ ná jɛ ɖo Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ ǎ wɛ zɔ́n bɔ Luc Sɛtɔn tɔn ya tlokpo, ayi tɔn yá wǔ mɔ. Bónú sɔ́mi sɔ́mi ko jǎwe ɔ́, afɔ e ɖ'é jí mǐ nɔ jɛ, nǔvɛ́mɛwúzɔnlin kékété jí, bɔ mǐ nɔ jɛ énɛ́ ɔ́ sín kanxo jí, bɔ hwe énɛ́ nu wɛ ali gbigblé xó ɔ́ nɔ wá tɔ́n. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖě ma sɔ́ ná jɛ ǎ wɛ zɔ́n bɔ Luc Sɛtɔn tɔn ya tlokpo yá wǔ gbɛ̌ dó mɛ hwenu. Lě e é gbɛ́ nǔ ɔ́ gbɔn é ɔ́, nyɛ kpa gbe tɔn n'i. Má ɖɔ gbetakɛ́n ɖagbe wɛ nyí bɔ é zí. Ɖó ényí ɖɔ lé a jǎ zin nǔvɛ́mɛwúzɔnlin ɔ́, bó ná hɛn to ɔ́ sín nǔgblé ɔ́, a ka hɛn to ɔ́ sín nǔgblé bónú alɔ wá jɛ wǔtu towe ɔ́, a nɔ dɔ̌n káká a sixú bló nǔ e a hɛn gblé dó to ɔ́ wú é, a sɔ́ sixú bló ɖó ǎ. A mɔ hun yɛ wa? Abǐ mɛ e nɔ nǔglɔ́ lo sɔ́ caki 5 ɖé nú we, caki 10 ɖé nú we hwenɛ́nu, bɔ hwɛ sɔ́ énɛ́ dó to jí bó dó hɛn to sín nǔgblé hwetɔnnu ɔ́, ényí hwɛ ka nɔ dɔ̌n lo sɛn gán ɔ́, a nǎ sixú kpé lo a bló nǔ e a hɛn dó wǔ nú, a hɛn gblé dó wǔ nú tɔ. È nɔ sixú bló. Mɛ ma ɖó ná abǐ jɔjɔja mú ɖó ali ò jǎjɛ dó ba yi lɔ ɖó akpo nú akpo mɛ ye nɛ. Ɖó alé kpo. Gbigblé ma ná gbo mɛ ye wa. É nyɔ́ wa ye din caki 5 nɛ zé dó go mɛ mlɔmlɔmlɔ. Mí ayi gblé, mí ayi gblé ɔ́. Ye mlɔ mí mɔ caki 5. A mí ayi nukɔn. Gbé lɔ ayi caki 5 dó ayi gbɛɖe wɛ dó gblé. Ahan, hǔn nǔ énɛ́ e wɛ zɔ́n bɔ mlá xó Luc Sɛtɔn tɔn ja tlokpo yá wǔ gbo kpo ali ná sín din, bó ɖɔ bó ɖe ma sɔ́ jɛ gan wú. Mɛ ɖokpó ɖokpó a ɖo mɔ̌to fɔ towe tlɛ hǔn nɔ fí a nɔ wa azɔ̌ towe ɖe bónú mɛ bǐ ní tunwun ɖɔ a nɔ wa azɔ̌ fínɛ́. Amɔ̌ mɔ̌to fɔ nya bɛ́ nyi ali tó hwɛ̌ cóbɔ è nǎ tunwun ɖɔ énɛ́ ɔ́ wɛ ɔ́, éeǒ. É ní ma ka fó dó énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ jí ó. Luc Sɛtɔn tɔn ja tlokpo ɖɔ nú GN abǐ nɛ̌ fí e nɔ bló bɛ́ zunkɔ́ sín to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ. GDSN Grand-Logoue. Ah, Grand-Logoue ɔ́. Yě ní tɛ́nkpɔ́n lo lɛ́ cá mɔ̌to fɔ lɛ́ɛ bǐ xwíí, yě lɛ́ bɛ́ dó zohún yětɔn mɛ bó bɛ́ bó bɛ́ sín toxo ɔ́ mɛ. Ɛ lɔ ɖe mɔ̌to fɔ zunkɔ́ nɛ. É nyí zunkɔ́ ǎ, yě ní bɛ́. Ɔ ɖe wɛ ko ɖe ma nyi ni wa. Yě ní bɛ́ bǐ, é mɔ fí e yě ní bɛ́ bǐ. Bǐ yě ná bɛ́. Kpali katɔn. Ɖokpó ɖokpó nya cyán mɔ̌to fɔ gblégblé ɔ́. Nɔ te wɛ, nɔ te. O cɛkɛtɛtɛ, é byɔ́ nǔ vɛ́ ná mɛ. Un já kan ɖokpó byɔ́ we. Mɔ̌to fɔ gblégbléé ɖ'ayǐ ɔ́, ani xlɔ́n wá nú yě mɛ vigandatɔ́ lɛ́ɛ. Mɔ̌to fɔ gblégbléé ka ɖɔ ɖɔ ndé wa ma ya yi. È nǐ cyán bǐ sín toxo ɔ́ mɛ. Mǐ sɔ́ ná mɔ ǎ. Mǐ ma sɔ́ mɔ ɖokpó toxo ɔ́ mɛ ó. Àdé wa ɖó nyi ɖɔ dédé ɔ́. É nyí gbigblé bɛ nya bɛ ganjí tó yɛ ɖi lo. Ganjí ɖe tɛ́? Ganjí ǎ, ganjí ǎ. Mɛ mɔ ganjí ɔ́ tunwun ɖɔ ganjí ɖíe. É mɔ ganjí ɔ́ nɔ tunwun ɖɔ ganjí ɖíe. É mɔ gběgblé tɔn tunwun ɖɔ gběgblé ɔ́ ɖíe. È nǐ bɛ́ gběgblé ɔ́ bǐ xwíí sín toxo ɔ́ mɛ. Bó mɛ ɖokpó ma sɔ́ dó mɔ̌to fɔ zo ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ ó. Nǔ énɛ́ ɖo ali hɛn gblé nú mǐ wɛ ɖo to mɛ fí din. Ɔ, è ɖɔ xó jɔ bó yɛ wɔ mɛ. Nǔ e ɖɔ è ɖe énɛ́ ɔ́, ní a sɔ́ lo dó zo ɖokpó lě ɔ́, sɛngbása ɔ́, é nɔ fyɔ́ sɛn ɔ́ sín agbása ɔ́ jí. É fyɔ́ sɛn ɔ́ kpé lo ɔ́, é nɔ húzú, é nɔ kpo kɔ́kɛ́ɖɛ́. Kɔ́kɛ́ɖɛ́ e kpo é ɔ́, ɖagbe tɛ́ wa nú to ɔ́? Énɛ́ ɔ́, ayǐsúnɔ jɛ te nɔ jí ɖo fínɛ́. A ɖɔ é yɛ dó zo lé kpo ɖo sɛngbása jí lɔ. É nɔ fyɔ́ sɛn lɔ sɛ. É nɔ fyɔ́ sɛn ɔ́. Kpo gbása lɔ. É nɔ kpo kɛ́n ɔ́ kɛ́ɖɛ́. É nɔ kpo kɛ́n e dó azɔ̌ kɛ́ɖɛ́. É kpo kɛ́n ɔ́ kɛ́ɖɛ́ lo ɔ́, énɛ́ ɔ́ sin nɔ jɛ te nɔ jí ɖo fínɛ́. Mǐ sɔ́ mɔ ɖě ǎ. Mǐ sɔ́ mɔ ɖě ǎ. Nyɛ ná ɖu mɛ. Nyɛ tɔn ancien wú togán Patrice Talon tɔn. Mi a jlɔ́ wú yi. Talon ɖě wá ɖ'ayǐ wɛ a? Ayi, nǔ e bló ma xɔ ɖé jlɔ́ to ɔ́, ɖo to ɔ́ jlɔ́ ɖo ali ali ɖé nu mɛ, bɔ to ɔ́ jlɔ́ bǐ. Gbangban. Etɛ. O gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Nyɛ towe. Tokpɔnlagán gbɛví. Agbɔnví wa jí. Tokpɔnlagán gbɛví wa. Mɛ wa wo do mɛ. Ma tɛ tokpɔnlagán ná nyi wɛ. Tokpɔnlavígán tɛ nyi tokpɔnlavígán. Na bɔ ɖó. Dala hwi mɛ ají mɔ kú ɖe nugo. Mɛ alɔ ɖo gǎn ɖu ná. Alo alo tla gblé lɔ. Ɔxa yɛ mɛ wole ya. Nɔ te wɛ. Alo tokpɔnlavígán glo jǐ gbé, alo tokpɔnlavígán. N ja tokpɔnlavígán ɖu gbé hɛn na za alɔ ɖo agbǒmɛ káláví aɖé hùn. É kpé kutu gbɛ. Mɛ na di ayi. N na za alɔ dɔn. Gbele wa. Alo tokpɔnlavígán ɖu ná. Alo tokpɔnlavígán ayi jɛ jí nɔ ya. Ogo yi ayi. Na ye wa ayi jɛ jí. Káláví centre. Káláví centre nɔ ya. Na yi Káláví centre. É kpé kutu gbɛ. Yi Káláví centre dó alɔ mɛ ɔ́. Fí e hwɛ gosín mɔ tɔn jɛ sɛngbása yi ɔ́, ní a ma jlɔ́ ǎ ɔ́. Ok. Oyɛ tɔn. Wěmɔ alɔ lɔ zé ɖe lɔ zé lɔ mɛ tɔn lɔ ɖu mɛ. A ɖu e dɛ. Tɛtɛ lɔ ɖu mɛ ɔ́. A ɖu mɛ ɔ́ ná ɖu ya. Lɔ kpɛcɛ nɛ ma. Ɛ o sɔ ava nya yi ɖu ɖe. Sɔ ava nya sɔ yi. Alɛ gbɛ ya mɛ. O ɛmɛ kpɔntɔ ma kpɔn gbɛví gbɛgbɛlɛ wolo ɖo anyi kpo ɖɔ mlɔmlɔ e nɛ vɔjɔ golo vɛ do. Amɔ̌ ló mɔ ɖɔ nɛ ma nɛ vɔjɔ lɔ wa ɔ́, é kpo ɖɔ gbɛɖɛ tɔn mɛ. Mí ka ná xɔ ɖe ná jɛ sinsɛn. mɔ ní nya yɛ nya lɛ́ɛ sɔ́. Gbigbɔ e nɔ gbigbɔ mɔ ní gbigbɔ e nɔ dɔn eo gbigbɔ e nɔ dɔn. Nɔte ná ɖɔ xó gbɛ fí. Gbigbɔ e nɔ dɔn Mawu asú ava. Ale ale gbɛ yɛ mɛ. Ó gbigbɔ lɔ kɛlɛ Mawu ná bɛ gbigbɔ kɛlɛ sɛn e mɛ. Amɔ ní do gɔ lɛ sɔn gbɛtɔ wiwe. Zan ɖe jɛ wulɔ ti ayi Mawu sú ava. Sɛnumɔ sɛnumɔ e jɛ ɖo. E ka yi. Numɛ jɛ ɖo. Ó xó ɖěvo mɔ jí mí ná kɛ nu kpado dó ylɔ́ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ. Amɔ ɖɔ xomɔnu ɖo te ɖo Wlakɔ́jí sín xo, bɔ yɛ mɛ xɔta bɔ yě ɖe zɛ. È cɛ kpikpa do ɖɔ mɔ ɖɔ yě ná ɖu ɛtɛnmɛ ná yi. Bɔ yě ɖu ɛtɛnmɛ ná yi, mi ò se ɖo tó mɛ, yě ɖu ɛtɛnmɛ mɛ lɛ bɔ mɛ lɛ wò yi kɔ ayitɔn. Ná wlɛ mɛ lɛ wò yi kɔ mi a ɖɔ. Mi wá yi se ɖɔ mɔ ɖɔ xó ɖó jí tótótó bɔ é ɖɔ mɔ ɖɔ xɔta fɔli ɖé lɛ́ɛ tíin. 200 ménages, amɔ ɖɔ ɛ. Ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ yě jó yě dó ká yě tɛ́ntin ɔ́, yě ma ɖɔ ɖe kpé ná yě wá, yě ma wá ní ké yě ma mɔ yě ná jlɔ́ nú wa. Azɔn mɛ ka yi ná bɛ bɔ yě ma mɔ yě ná ma jlɔ́ nú wa, xó lɔ ɖo titɔn gágágágá. É yi xomɛ gblé mɛ ɖaxó Tornado, é lɔ wá xá gbǎjɛ ɖo ɛsɛ lɔ mɛ. Hɛn? Un kɛ nu kpado go ɖɔ mɔ ɖɔ kpálí ɖé ɖu akpo. Mɛ ɖé tɔn ma kpo wá é jí. Ɛ mɛ bǐ kpákpátá ɖe mɔ cɛ kpa ɖi ɛ kɛn bɛ lɔ yi ná to zɔn o ali lɔ jí lɛ ɔ́. Yě mɛ bǐ ní o kɔ ayitɔn bǐ yě ɔlɔ mɛ. Yɛ mɛ ná ji ɖě ná agbɔn aɖɔ mlɔmlɔmlɔ yɛ wɔn yi jó dó gbé masi kɔn dó cɛ gba go nɛ. É ɖɔ tɔn gbɔ godo ɖɔ mɛ lé ɔ́, òun nɔ kɛngbé lé, òun nɔ kɛngbé ɔ́. Yɛ mɛ xɔ ta afɔ lé lɔ lɛ bǐ ya agbaji ɖɔ mlɔ yɛ tona tona gbɔn un do ɖɔ ní ya jí. Yɛ gbɛ ní cash ɖɔ xó ní gbɛ ní ma gbɔn ní wɛ jí. Na ta lɔ ní wá se o mɔ ɖɔ mi li. Ɖo tona to gbódó mɛ fɔ lé lɔ mɛ lɔ mɛ lɛ ní ɖó xo nǔgbó ɖɔ ényí mi zé tona to de mi gbɔ lɔ ɛcɛ yi kpa nɛ. Ministre nɛ. Ényí mi zé xɔ ta fɔ lé lɔ de mi ɖɔ toví lɛ nɛ. Ɖo toví lɛ gbódó ɛcɛ kpa mɛ lɔ mɛ ɖó xo nǔgbó ɖɔ didi. Mi jo togán do. Ajǐmɔ kú ɖe nǔ kpo. Nǔ e a tunwun é ɔ́, mɛɖaxó tónátɔ́ sín gbǎjé e xa é ɔ́, a kpɔ́n xó e ɖɔ é mɛ ganjí ɔ́, é ɖɔ jí mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è ko gba yě sín fínɛ́ xóxó ɖo hwenu e ɖo ghetto, azɔ̌gbégblénútɔ́ lɛ́ɛ, fí e è nɔ sa azɔ̌gbégblénu ɖe kékété nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ, hwenu e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bló wɛ ɔ́, è ko mɛ énɛ́ lɛ́ɛ gbá dó wɛ ɔ́, è ko gba nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín xóxó wɛ. Amɔ̌ mɛ e wá nyí mɛ ɖo ɖokpó sín 2012 abǐ 2013 tɔn, è ko gba mɛ lɛ́ɛ sín hwɛ. Din ɔ́, hwenu e togán Patrice Talon Guillaume Talon ka yí gǎnzinkpɔ́ dó alɔ mɛ bɔ mǐ ɖidó é ɔ́, è lɛ́ gba mɛɖé lɛ́ɛ. Hwenu e mɛɖaxó Toro Kútɔ́nú tɔn ɖo nǔ gbá wɛ yi. A tunwun sín? A nɛ gbɛ yɛ mɛ. A ma ɖɔ, a ma ɖɔ. A tunwun mɛ ɔ́ sín? Mo tɔ́ vɛ gógó. Din ɔ́, ée mɛɖaxó énɛ́ lɔ gba nǔ ɖo fínɛ́ é ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖo vo. Nú azɔ̌ e wa gbé è ja, bɔ togán Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn kpódó hɔnyitɔ́ tɔn lɛ́ɛ kpó yě dó gǒdó lanvɛ mɛ ɖo akpá mɔ̌kɔtɔn xwé bó ɖɔ yě ní cyán bó ɖe kɛ́n mɛ e nyí mɛ bɔ è nǎ gbá sín lɛ́ɛ, yě ní ɖe ɖɛ ɖokpó ɖokpó bó dó nyǐkɔ wěma mɛ, bɔ toví lɛ́ɛ dó nyǐkɔ wěma mɛ nǔgbó. Yě mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a nyi a ɖótó tónátɔ́ sín xó ɔ́, é ɖɔ yě mɛ ɖokpó ɖokpó wɛ mɔ ayǐkúngban yětɔn bó yí. Yě yí ayǐkúngban bó lɛ́ yí livi ɖokpó ɖokpó atɔ́ɔ́n. Gaji kɔ ayɔn ɖó yɛ ti. Mi lɛ nu mɔ tán mɔ yɛ ɖó lɔ ɛsɛ jɔ ayé do ayé. Bɛ lɛ yí kɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí. Hǔn mɛ afɔ ɖé ɖo xó ɖɔ din lɛ́ɛ ɔ́, mì yɛ kún tunwun yě ó. Wěma e wěma bɔ è ka wlán bɔ xó énɛ́ ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, wěma lɔ kún ka sɔgbe bó xwedó nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ ó. Xó éyɛ́ ɖɔ é nɛ́. Mɛɖaxó é ka yá ɖɔ mɔ̌ ya azǎn atɔngɔ́ gbe abǐ ya yětɔn gbe tó wɛ hǔn ɔ́, yě mɛ ɖě lɛ́ɛ yě lɔ xá gbají bó ɖɔ lé nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ nǔ kún sɔgbe lé, wěmɛnúkúnnɔ ɖó adingban ɔ́ lé aɖɛ̌ é wɛ é ɖó. Hǔn nǔ nɛ́ e è ɖɔ é ɔ́, nyɛ kinkanbyɔ́ wɛ ɖɔ yě mɛ afɔ ɖé énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, mɛ̌ ka nyí gbeyíɖɔ yětɔn? Ahɛn. Ényí mi ɖó gbeyíɖɔ mitɔn, mi ylɔ́ mǐdɛɛ lɛ́ɛ. Mi sɛkpɔ́ mì lɛ́ɛ. Mi wá, mi wá gblagada jí. Gbangban gbedegbede. Mi ba ná mɔ nukúnnú jɛ nǔ e nyí nǔ bó gbo vɛ́ mi, hɔnyitɔ́ wɛ ɖo lɛ̌lɛ̌ dó nǔ bó má ɖo nǔgbó ɖé tɔn wɛ a? Éeǒ, midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́ wɛ ɖo lɛ̌lɛ̌ dó nǔ wɛ bó má ɖo nǔgbó ɖé tɔn a? Gabí mi lɛ́ mi yɛ lɔ lɛ́ nú ɖɔ mlɔ gabí ɖi mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖo yi lɔ. Ɖěe mɛ ɖě lɛ́ɛ è kpɔ́n wěma bó dó mɛ nú mɛ ɖě lɛ́ɛ wú ɔ́, mi wá gbɔn yɛ kan énɛ́ mɛ bɔ è nǎ bló nú mi lɔ a? Énɛ́ ɔ́, mi ɖó ná wá nǔ wa gblagada jí. Midɛɛ mi yí gbe, bó ɖɔ mi ní wá fí, bó wá tínmɛ nǔ énɛ́ nú toví lɛ́ɛ bó ní mɔ nukúnnú jɛ. Gbé ajǎma wa tónátɔ́ lɛ́ɛ ya. Abǐ mi lɛ́ nú ajǎma wa ya. Mi lɛ́ mi wa ɖɔ mitɔn. Nɛ̌ è jó mi lɛ́ dó gbɔn? Nɛ̌ è jó mi lɛ́ dó gbɔn? Ɖó mi mɛ fɔ lɛ́ɛ. Nyǐkɔ mitɔn lɛ́ ka lɛ́ ada. Yɛ xɔ mitɔn lɛ́ ka lɛ́ ada. Wula kɔ jí mi lɛ́ dódódódó ya. Ajǐmɔ kú ɖe nǔ ko. Nyǐkɔ yětɔn ɖo wěma e nyí wěma bɔ è wlán bó ɖɔ xlɛ́ ɖɔ mɛ nabí lě wɛ mǐ ɖe sín xwlakɔ́jí ɖo hwenu e mǐ ján wa azɔ̌ lě dó é. Nyǐkɔ yětɔn ka ɖo fínɛ́ nǔgbó a? Bɛ́ ni. A ma nukún jɛ wú a? Ní wá fí bó wá ɖɔ énɛ́ ɔ́, nyɛ byɔ́ énɛ́ ɔ́ ɖɔ lé yě mɛ gbeyíɖɔ yětɔn ní wá, yě ní si sɛ́ mɛ ɖokpó dó mǐ ɔ́, abǐ mɛ we dó mǐ ɔ́, mǐ ná yí yě bó ná kan nǔ byɔ́ ɖo nǔwiwa gblagada jí. É ná cɛ nú mi. Mǐ ná yí mi, un kan oze ɖo nǔwiwa gblagada mɛ jí ko jɔ wo gbɛ̌ví gbɛgbɛlɛgbɛ yi ɖɔ tawun ɖɔmu ɖɔmu ɖɔ ɖó mí lɛ́ ba gi. Mɛ mɔ gbé mɛ bó ɖó xojɔwó lɔ ɖɔ dédé wa. Èyé o, gǎn hɔnyitɔ́ ɖó xojɔwó ɖɔ ya. Mi lɛ́ ní ɖó xojɔwó ɖɔ ya. Èyé o, gǎn hɔnyitɔ́ ɖó mi lɛ́ ná táfú ya. Gabǐ mi lɛ́ ní ɖó acɛkpikpa ná táfú ya ɔ́. O, mi lɛ́ jló ɖɔ mlɔmlɔ gbeyíɖɔtɔ́ mɔ ní bɛ yí mɛsinsɛn tɔn. Mi sɛkpɔ́ mì, mi kan gbǎ mì kpɔ́n nú mì ɖɔ DMTV tɔn se. Gblagada, mi mɔ ní bɛ yí gblagada lɔ ɖɔ mi ɖo mi gbɔ. Èyé o, mi lɛ́ ɖó xo lɔ ná ɖɔ. Ɖɔ mlɔ nu mɔ lɔ yi gbɔn lɔ, é yi ɖíe. Ɔfɔ zero tetɔ́ mitɔn gǎn wa ɔ́, é ná bɛ́ nyí ɖe jɛ gbɛjɛ gǎngbe. Sɛ́nu mɔ é jɛ ɖo. Mi ka gi kpowun ɖɔ mlɔ mlɔ mlɔ. Toví, gbódó acɛkpikpa gbó, toví ma dɔn gbó acɛkpikpa gbó alo. Mi gi ɖó ní, ényí mi ka gbɛ yi ɖɔ mlɔ mi kan ɖ'é jí, janɛ, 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 ma dé ɔ. Mi lɛ́ jló agi nukpɔ́ lɔ zɔn mi sísɛn mɔ jɛ ɖo. Nu mɔ e gbɔn nɛ. Gbɛ̌ví gbɛgbɛlɛgbɛ. O, mi jó xó do. Un lɛ́ kɔ gɔ wa Glójigbe. Glójigbe nu ɖ'ayǐ. O, mǐ lɛ́ kɔ wá Glójigbe. Ɖo Agbǒmɛ Káláví. Ɖo Agbǒmɛ Káláví. A gbɛ xú ɖɔ xú. Alɔgɔ bɛ́ Glójigbe nu. Ɖɔ xó jɔ xó bó yi amǐsa xɔ mɛ. Din a nɛ̌ a lɛ́ kɔ wá Glójigbe gbɔn? É ná cɛ nɛ́. Ayitɔ́ mɔ ní bɛ nyí Glójigbe tɔn. É ɖo xɔ jɛ gúdo ya. É ná cɛ nɛ́. Ayitɔ́ mɔ xɔ yɛ godo lɔ. Alɔ ɖíe xó jɔ ma fɔ wa, alɔ ma nyí kɔ kpɔ́n, ma nyí kɔ kpɔ́n ma yi. Nɔte, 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 nɔte. A ka gbɛ gbɔn é ɖo gǎn mɛ mi lé gédé ɖo sɛ́gé mɛ ŋkɔ dé lɔ. A gbɔn é. Nɔ nɔ xɔ jɛ gúdo, ba lé nu gbɔn. Gbɛ a byɔ́ mɛ gbɔn. A byɔ́ ayitɔ́ lɔ cécé. Xó nyí wé ɖe aɖi ɖɔ. A gbɛ ná ɖɔ. Fínɛ́ nɔ nɔ zǎnzǎn hwemɛ gbada. Akpɔ xó ɖɔ aɖi. É ná cɛ nɛ́. Gbɛ ma gi ɖɔ mlɔmlɔ nyɔnu mɔnu ɖó agban tɛ́ ɖo ayitɔ́ lɔ mɛ é lɛ ɔ́. Jɛ nú nya kɔ jì ɖo wěgbɔn mɔ mi lé gé tawun wa. Yě ɖo ya jɛ nǔgbó. Ká ya jɛ. Mawu bɛ yi. Mawu bɛ yi gbe. Bɔ mǐ ko yi ba do nú nǔ ɖo akpá mɔ̌kɔtɔn xwé lo kan nǔ byɔ́ yi. Mɛɖaxó yɛ dó, sɛ́ yɛ ɔ́ dó. Wǔvɛ́ ɖaxó wɛ é nyí nú nyɔ̌nu axisinɔ Glójigbe tɔn lɛ́ɛ ɖo jǐ hwenu nǎ dó byɔ́ axi énɛ́ mɛ bó ná sa nǔ. Babá mɛ wɛ yě nɔ ɖó agban dó. Nǔxɔtɔ́ kpódó nǔsatɔ́ kpán ɔ́, yě sɔ́ tunwun lě e yě ná wa nǔ gbɔn é ǎ. Jɛ mǐ mɔ tá ɖěbǔ, xɔtɔ́ ɖěbǔ byɔ́ axi ɔ́ mɛ. Yě jɛ fí lě bó kpɔ́n byɔ́ mɛ sɛ́ dó mɔ babá yě nɔ lɛ́ kɔ. Bɔ nɔ émí tlɔ jǐ ja gló, émí tlɔ wá gló. Bɔ nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo client lɛ́ɛ nya nú mǐ wɛ. Bɔ jǐ ja ɔ́, mǐ sɔ́ mǐ dɔn sa ɖo axi mɛ ǎ. Kɔ́ wɛ mǐ bɛ́ gbe có mǐ fí lɛ́ɛ bǐ mǐ zǐn nɔ te fí ǎ. Tukɛ tɛgbɛ bɔ é ɖɔ gǎn ɖé hwenu wɛ è nɔ ɖɔ jɛ mi zé mǐ ɔ́, mǐ ná tɛ́ pavé nú mi, mǐ ná bló axi ɖó nú mi. Ényí mǐ zé yi ɔ́, yě sɔ́ nɔ kɛ nu dó axi ɔ́ wú ǎ. Bɔ mǐ ɖo mɔ̌, jǐ ja mǐ nɔ sa nǔ ǎ. Akújá ɖó có mǐ tɛ́ lɛ́ wa jɔ ɖo Gló sín axi mɛ. Gló sín axi ka nyí axi kpɛví ǎ. Axi ɖěbǔ sɔ́ ɖo mɔ̌ ǎ. Mǐ ka gɔn tiket ná zán gbɛ ɖó caki 1 1 mǐ sí. Axi ɔ́ mɛ ɔ́, ɖě é ɖe gbɔn é ɔ́, é nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. Jǐ ja mǐ nɔ mɔ agbɔn ǎ, mǐ nɔ mɔ vivo ǎ. Babá babá nɔ kú gǎn bɔ. Vraiment axi ɔ́ tɛ́ntin ɔ́, yě nɔ sin byɔ́ mɛ ǎ. É nɔ vo káká bɔ ká vo mɔ̌ ɔ́, é nyí azɔn nú mǐ mɛ ɖě ɖo axi ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bó lɛ́ nyí azɔn nú client mǐtɔn lɛ́ɛ. Sín xwe mɔ̌kpán ɖíe wɛ è ko dó akpagbe kpétɛ́nú axi énɛ́ ɔ́ tɔn nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ káká jɛ din ɔ́, yě ka ko bló nǔɖé nú yě ǎ. Yɛkan nɛ́ mɛ wɛ yě gbɔn lo nyi gbewán sɛ́ dó gǎn tosɔ́ to yɛ tɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě ní nyi kɔ kpɔ́n émí. Axigán CA mǐtɔn wɛ a, délégué wɛ a, yě ní ɖɔ xó ɖé dó axi ɔ́ wú ma ɔ́, mǐ ná jɛ azɔn. Yě ní kɛnklɛ́n bló axi ɖó nú mǐ. Mɛ mɔ a kɛnklɛ́n. Nyɔ̌nu lɛ́ɛ bǐ. Mǐ mɛ Gló sín mɛ lɛ́ɛ ɖo vo sa wɛ ɖésú ɖésú. Mǐ ná kɛ afɔ. Tokpɔnlagán Agbǒmɛ Káláví tɔn Mɛɖaxó Angélé Évariste Ahouandjinou kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpán, yě ní nyi kɔ kpɔ́n nyɔ̌nu axisinɔ Glójigbe tɔn lɛ́ɛ, bónú wǔvɛ́ yětɔn ná sɛ afɔ dó gúdo. Gbɛ̌ví gbɛgbɛlɛgbɛ. Nyi dó e. A ɖɔ ɖo gbɛ̌ mɛ ɖé ɖɔ mlɔmlɔ tokpɔnlagán Agbǒmɛ Káláví tɔn lɔlɔ. Ényí gbódó ahwankpá tɔn lɛ́ɛ gbó ɔ́, yě ní nyi kɔ kpɔ́n ayitɔ́ mɔ gán lɛ́ɛ. Xó ɖé mɔ lɔ gbá ka ɖɔ ɖíe. Un mɔ ɖo lɔ kpácá ɖo lɔ mɛ ɖé ɔ́, a mɔ yɛ lɔ lɛ́ɛ ɖéɖé. Bé gbɛtɔ́ ná nɔ bɔ mɛ, o kpan nú e ǎ. Hǎnvú ye bɛ yi ǎ. Ɖó nɔte nɔte hǎnvú lía babá. Ayitɔ́ Glójigbe tɔn mɛ nɛ́ nú ké yi jɔ ye nɛ́ mɔ. Bɔ ayitɔ́ lɔ mɛ ɔ́, ɔbɔ lɔ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ ní gbɔn é ǎ. Gle lɔ ní nylá ǎ. Ényí gle lɔ ga nylá lɔlɔlɔ, gǎn mɔ ní kpɛcɛ ná to jo mɛ do wɛ. Ɖó gǎn ɖé ní kpɛcɛ ná ayi ma ayitɔ́ lɔ lé. Ayitɔ́ gǎn lɔ xó dé lɔ hun ɖɔ o ɖě. Tokpɔnlavígǎn Glójigbe tɔn ɔ́, é lɔ ma mɔ wa nɛ́, yě ma bɛ ɖé ma yɛ wa ɖɔ ní wa nɛ́. Ɛhɛn, nyɔ sí ayitɔ́ lɔ yɛ lɔ, yě lɛ ma fú tiket quoi, takwɛ. Ɖé mɔ ylɔ́ tiket kpégbé mɔ yi, yě ma fú. Ayi ná vɔ kan ɖe. Oo, Adjimɔ Kúɖónukpo, a ɖo xó e a ɖó ná kanbyɔ́ é já kanbyɔ́, bɔ ná dó gbe tɔn nú we. A mɔ Glójigbe sín axi ɔ́ a? Axi ɖé wɛ, axi ɖaxó wɛ é nyí. Gbangban gbédégbédé ma. A mɔ nukún jɛ wa. Ɛɛ, sɛ́ mo jɛ nukún jɛ ma. Nǔ e a tunwun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, A ɖɔ xó din bó ɖɔ tokpɔnlavígán bó kɔ́ sɛ́ tɔn jí Gilbert xo. Un já nyí ɖɛ̌mɛnu tɔn ǎ, abǐ un já nyí hunjɛdómɛjítɔ́ tɔn ǎ. Ǎ, xó jɛ ma fa. Lo ɔ́, ɖó axi ɔ́ mɛ un ɖe ná ɖɔ. A mɔ hun jɛ wa. Bɔ nǔ e ɖo jijɛ ɖo axi ɔ́ mɛ é ɔ́, ní axi ɔ́ jɛ ɖokpó lě ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ ɖ'é mɛ é nɔ se káká bɔ zǎn nɔ kú. Nǎ ɖɔ nú we ɖɔ è gbǎ axi ɔ́ wá yi é ɔ́, è ɖɔ nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖɔ axi ɔ́ kún ɖo mɔ̌ ná nɔ wɛ ó, è nǎ tɛ́ kpé ná. Pavé! A mɔ nukún jɛ wú a? Ɖó axi ɔ́ nɔ gblé mɔ̌ ɖ'ayǐ ǎ. Hwenu e xɔ ɔ́ ma sukpɔ́ ɖ'é mɛ sɔ mɔ̌ ǎ ɔ́, é nɔ gblé sɔ mɔ̌ ǎ. Bɔ ɖ'ayǐ ɔ́, hwɛgboxi wɛ mǐ nɔ ɖɔ lé, hwɛgboxi ɔ́ yi mɛ ɔ́, baba mɛ wɛ è nɔ nɔ. Égbé din ɔ́, hwɛgboxi ɔ́ nɛ́ acɛkpa ko yi din bó bló ɖó bɔ nǔ bǐ ó vɔ ɖé bɔ zaan ɖé din è nǎ hun sín nɛ́. Ée Glǒjigbe tɔn cí mɔ̌ é ɔ́, a vɛ́ sín ɖɔ un cí mɔ̌ wɛ, un nɔ Glǒjigbe kɛ́ɖɛ́ ǎ. Un yi Tángbójɛvǐe, bó yi kpɔ́n Tángbójɛvǐe tɔn. Seku, Seku tɔn zɔn kwínkwan lɛ́ nylá Glǒjigbe tɔn ɔ́. Alada sín axi ɔ́, a jɛ Alada sín axi ɔ́ mɛ lɛ́ gblé bǐ, káká jɛ fí e è nɔ glín mɔ̌to ɖó ɖo Alada sín zoglíntɛn ɔ́, é lɛ́ nylá bǐ. Nǔ e ná ɖɔ un ɖe ɖo Glǒjigbe tɔn wú ɔ́ ɖíe: yě mɛ nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́ ɖ'ayǐ ɔ́, Glǒjigbe sín axi ɔ́ gbe tɛgbɛ è nɔ yí wěma kpéwún kpéwún tiké kwɛ́ anɔ ɖ'ayǐ. Gbangban wɛ ná bɔ è nɔ sɔ́ nú yě bɔ è nɔ ɖɔ ɖokpó ɔ́ kpɔ́n 4, bɔ è nɔ sú. Agban nabí a hɛn é wɛ è nɔ kpɔ́n. Ényí a hɛn agban nǔ e yovó ylɔ́ colis nɛ́ ɔ́, ní a hɛn vovo tántɔn hǔn a yí kpɔ́n 4 donu tántɔn. Oní mɛ bɛ yi ɖo. Kanbyɔ́ yě mɛ. Nɔ dɔ e bɛ ɖɔ mlɔmlɔ. Ényí a hɛn afitín gban wá jɛ ndé ɔ́, afitín gban yi kpɔ́n 4, galí gban kpɔ́n 4, klakú gban kpɔ́n 4. Amɔ̌ ka yi. N bɛ nya yi có hɛn nu mɔ bɛ tó ɖokpó ná hɛn nɛ́ lɛ́ɛ bǐ hǔn tunwun ɖɔ. E bɛ yi kpɔ́n 4 kpɔ́n 4 có tɔn. Ee nɛ, é nɔ vovo agban vovo tántɔn a hɛn hǔn tunwun ɖɔ mɔ̌ a sú kpɔ́n 4 kpɔ́n 4 donu tántɔn ɔ́ nɛ́. Cédukli. A ɖo xó ce se a? Din ɔ́, tokpɔnlagán ɔ́ tunwun ɖěe è tó gbɔn ǎ. È wá ɖɔ din ɖɔ lé è nǎ nɔ sú caki 1 azǎn 30 nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Ganjí. Bɔ nyɔ̌nu lɛ́ɛ yí gbe, bɔ wěma kpéwún kpéwún énɛ́ ɔ́ caki 1 gbe tɔn è nɔ sɔ́ wá. Bɔ ɖ'ayǐ ɔ́, yě mɛ e nɔ má wěma énɛ́ nú yě, yě ɖokpónɔ wɛ nɔ zɔn. Din ɔ́ sɔ́ nyí mɔ̌ ǎ. Ényí è ɖe mɛ ɔ́ sɛ́ dó ɔ́, è nɔ sɔ́ nyɔ̌nu ɖokpó sɔ́ bɔ ɖó n'i, bɔ nyɔ̌nu énɛ́ wɛ nɔ yí kwɛ́ ɔ́ ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sí. Mɛ ɖěvo wɛ nɔ hɛn kwɛ́ ɔ́. Sunsi ná ɖo yẹn. Súnnu wɛ ná ná wěma ɔ́. Súnnu ná ná wěma ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ wɛ ka ná yí akwɛ́ ɔ́. Ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sí. Bɔ ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ sí, bɔ è nɔ yí. Nǔ e kanbyɔ́ un ɖe ɔ́, tokpɔnlavígán ɔ́ ɖíe, kwɛ́ ɖé ɖíe ma nɔ gosín axi ɔ́ mɛ bó nɔ byɔ́ tokpɔnlaví ɔ́ sín gbǎ mɛ ǎ é. Bǐ byɔ́ tokpɔnla sín gbǎ mɛ nɔ byɔ́. Gbangban gbeɖigbeɖi. Fí e ka ɖo kwɛ́ ɖe tɔ́n nú mi wɛ é ɔ́, fí mɔ̌hunkɔtɔn nɛ̌ è nɔ bló gbɔn ná? È nɔ jlá ɖó bɔ é nɔ nyɔ́ kpɔ́n. Yě jlá ɖó wlí bó ná bó ná wlí bó ná bɔ é ná nyɔ́ kpɔ́n. Káká jɛ din ɔ́, tokpɔnlagán Agbǒmɛ Káláví tɔn mɛɖaxó Angélot Évariste Ahouandjinou, nyɛ ma tunwun lě e ɖo kan xo dó Glǒjigbe sín axi ɔ́ gbɔn é gbɔn nɛ́, nyɛ ma tunwun nɛ́. Éeǒ. Zunkɔ́bíbɛ́ sín axi ɔ́ mɛ ɔ́, tunwun ɖɔ yě zé gangba SGDN sín gangba é sɔ́ wá ɖó Glǒjigbe sín axi ɔ́ tó nú nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Kanbyɔ́ ɖɔ lé nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ bɛ́ agban d'é mɛ wɛ a jí. Étɛ́ wútu? A mɔ nukún jɛ wú a? Étɛ́ wútu ma bɛ́ agban d'é mɛ? Tokpɔnlavígán ɔ́ wɛ gbɔ ɖɔ xá dɔ̌nkpɛvú ɖé lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ wɛ gbɔ nɔ za axi ɔ́ mɛ, bɔ é nɔ sú axɔ́ yě, bɔ è gbɔ nɔ bɛ́ zunkɔ́ sɔ́ yi ɖó gangba ɔ́ mɛ. Ɛ mɛ xó tɛ́ wútu nyɔ̌nu tokpɔnlavígán wɛ ɖo kan énɛ́ xo. Nɔ te wɛ. Xó tɛ́ wútu nyɔ̌nu lɛ́ɛ ma wó bɛ́ agban dó, ma wó bɛ́ gbó dó? É ko lí nukún yědɛɛ tɔn mɛ dín. Mɛ mɔ yě ná kplé bó ná kplé dó axi ɔ́ tɛ́ntin. Ényí ní nɛ jǎ nɛ ma wó bɛ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ kún ɖó o ci wa ɖó yé ma. A ɖo nǔ ɔ́ ya. Ganjí. Énɛ́ ɔ́, yě ná kplé bó ná kplé dó axi ɔ́ tɛ́ntin má jó dó. Bɔ tokpɔnlavígán wɛ ɖésú wɛ nɔ ɖe kwɛ́ ɖésú tɔn sín akpo tɔn mɛ, bó ɖɔ nú dɔ̌nkpɛvú ɖé lɛ́ɛ, bɔ yědɛɛ kpɔ́ nɔ kplé zunkɔ́ bó nɔ bɛ́ bó nɔ wá bɛ́ kɔn nyi gangba ɔ́ mɛ ɖo ali ɔ́ tó dě, bó ɖo kan énɛ́ ɔ́ xo wɛ. Din ɔ́, kwɛ́ tɛ́ wɛ éyɛ́ ɖo mimɔ ɖo nǔ ɔ́ mɛ wɛ, bó ná zé kwɛ́ ɔ́ é ɖésú ɔ́ tɔn, bó ɖo kan énɛ́ ɔ́ xo wɛ, bó ná lɛ́ zé kwɛ́ tɔn bó tɛ́ pavé gbɔn axi ɔ́ mɛ wɛ a? Azɔ̌ énɛ́ ɔ́ tokpɔnlagán ɔ́ tɔn wɛ. Ɖɔ ɖě, un gosín fínɛ́ yi mɛɖaxó Epiphanie, nɔ yi Epiphanie Houandji gɔ́n. Ayitɔgán. É wɛ nyí gǎn bó xwe, nɛ̌ mi ylɔ́ ɛ, syndicat, syndicat ná mɔ ayitɔ gbɔn Káláví kan mɛ lɛ́ɛ. Káláví kan mɛ lɛ́ɛ bǐ xwí. Azɔ̌ étɛ́ nyí étɔn? Xó étɛ́ wɛ é nɔ ɖɔ nú tokpɔnlagán ɔ́? É ko lɛ́ ɖo ɖěvo ná sɔ́ wa nɛ̌ nɛ́ din bɔ axi ɔ́ abǐ nǔɖé, bó lɛ́ ɖo gbɛ̌ta ɖěvo ná sɔ́ ɖó te wɛ, bɔ é ko lɛ́ ɖo nɛ̌ nɛ́. Énɛ́ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ sín ahwan è nǎ fún a? Abǐ è nǎ fun ɖě axi lɛ́ɛ mɛ ná mɛ gbɔn sín ahwan? Ɖɔ ɖě. Éeǒ, axi élɔ́ byɔ́ ɖɔ è hɛn ná tɛ́ pavé ná, è hɛn ná xo kan énɛ́ ɔ́. Tokpɔnlavígán mɛɖaxó kɔ́sɛ́ tɔn jí Gilbert, mi ka yi conseil dɔ̌n, bó yi kplé ɖo dɔ̌n. Xó tɛ́ mi ka ɖó ya? Mi ko nɔ xo kan dó axi ɔ́ sín nukɔn yi wɛ ya. Fí e mǐ nǔ ɔ́ ɖe ɔ́, é ɖo gbɔgbɛ́ bó ɖo yiyi wɛ. Tunwun ɖɔ axi énɛ́ ɖě è gbá é ɔ́, Yě mɛ nyí zohúnkúntɔ́ bó nɔ́ wá bɛ́ agban ɖo axi ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖó parc ǎ. Ɖěvo ɖɔ nú énɛ́ ɖɛ. Parc ɖe ǎ, bɔ è nǎ glín zohún dó ǎ. Fí e nyɛ nɔ gbɔn bó yi xwé gbe ɔ́, ali 3 jí dɔ̌n é wɛ è sɔ́ parc ɔ́ wá yi ɖó. Sin e ko nɔ gosín axi ɔ́ mɛ bǐ xwíí, ali énɛ́ jí é nɔ gbɔn, bɔ do gɔ́ ali ɔ́ jí bǐ xwíí, bɔ é ɖo ba ba ɖ'é mɛ ká hwɛ̌ có wa nɛnɛ́ ɖó sin e gosín axi ɔ́ mɛ bǐ xwíí ɔ́, fí énɛ́ ná gbɔn có wá ɖidó. Sin e hɛn ali ɔ́ bǐ gblé. Tokpɔnlagán ma ɖo énɛ́ kanbyɔ́, mɛ ɖé ma nu kɛ dó énɛ́ lɛ́ɛ ɖě wú wɛ. Nɛ̌ è ka, ényí ɖɔ è tɛ́ kpé nú axi ɔ́ din ɔ́, è hɛn è nǎ bló sin do. É bló sin do ɔ́, fí e sin ɔ́ ná sa yi é, è hɛn ná xo kan tɔn. È ɖo nu kɛ dó énɛ́ wú wɛ ǎ. Hǔn tokpɔnlagán Agbǒmɛ Káláví tɔn kpódó ahwan tɔn lɛ́ɛ kpán ɔ́, nǔ e zɔ́n bɔ nyɛ nyi gbe wán sɛ́ dó yě ɖɔ lé, yě ní yi wa gbɔn ɖě dandan bónú Glójigbé sín nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́, yě ní mɔ kɔ dó safún ɖo baba ɔ́ sí. Yě ní ba yi gbɔn ɖě nǔgbó a ɖɔ ɖó mɔ jɔ ɖó ényí ɖɔ mǔ ɖɔ mǔ ɖɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ sú ticket quoi. È nɔ sú caki ɖokpó sun ɖokpó. Caki ɖokpó sun ɖokpó. Mɛ gí kpó é bló caki 12 azǎn xwe ɖokpó. Xwe ɖokpó. Mɛ gí ɖɔ mǔ ɖɔ nǔ babla yi ɖo jɔ. Ɖó mɛ Angelo Evariste Ahouandjinou e. O kwɛ́ ɖě mɔ ní bɛ yí o Fonds FADEC abǐ kékéké lɛ́ɛ ɔ́, o fɔn dɔ bǐ ɖó ná wa. Bɔ ɖě mɔ mi ka ma tokpɔnla tokpɔnla lɛ́ɛ ɔ́, mi ma ma tokpɔnlaví Glójigbé tɔn ɖó mi wa nɛ́. Ayitɔ́ mɔ nyí ɖó Glójigbé ɔ́, mi kí ayitɔ́ ɖaxó kpélé gidi nɛ́. Ényí yě mɔ akásá tó Glójigbé ján yě ɖo amɔ. Ɖó mi ka ɖíe gbɛ ɖɔ mlɔmlɔmlɔ. Yě ní ma tɛ agban ɖo pavé ɖó jí ɖo xɔ tó ɖo agǔdó tó nɔ yi. Ényí mi ka tɛ pavé ɖo ayitɔ́ lɔ mɛ, bɔ ayitɔ́ lɔ viɔn wɛ, wɛ nyɔ zlɛ do tri tó do ali o tó lɔ lɔ. Mi gí ɖɔ yi lɛ kú lɛ ɔ́. Eyi yětɔn ɖe ɖɛ. Yětɔn ɖe nɛ. Tété. Ɖó é ma jɛ wú. É mi akpɔn bɔ ɔ́ mɛ yě lé ɔ́, yě ma nu sa. É wɔ lɛ bla. Mɛ ka yi gbe bo byɔ́ mɛ bo. Galí yětɔn wɛ ɔ́. A do ɖu galí mi lɛ ɖu jlɔ galí Glójigbé ɔ́, é nɔ ba yi ɖó ɛ. Bɔ kútɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ gí ɖɔ mlɔ galí ɔ́ Glójigbé ya ɔ́, sukpɔ́ nɔ wa xɔ fɔn. Yi mɔ yě lé tété ɔ́, yě ɖo vo sa. Ɖó yě ylɔ́ o ayisinɔ tɔn ɖo kútɔ́ ɖɔ yě wa yě ɖɔ mlɔmlɔmlɔ. Ayi Glójigbé tɔn kú nyɔ́ o, ababa mɛ wɛ. Mɛ ná galí ɖo xɔmɛ, a ná wɔ galí bu. Ali e gbɔn axi ɔ́ lɛ́lɛ̌ dó axi ɔ́ lɛ́ɛ, ali ɔ́ ɖěbǔ nyɔ́ ǎ. Ká bɔ è nǎ mɔ ali ɖagbe lo byɔ́ axi ɔ́ lɔ mɛ ɔ́, é ɖe ǎ. Angelo, mi ɖɔ nǔgbó nú mǐɖée. Angelo Evariste Ahouandjinou. É ma nyí ɖɔ mú ɖɔ mí lɛ́ ɖó xo ɖé ɖɔ. Amɔ̌ nyǐkɔ kpɔn ayitɔ́ Glójigbé tɔn mɛ. Ylɔ́ tokpɔnlaví gán sɛ́tɔn jí bokɔ abǐ ná. Ɖɔ mú ɖɔ mú ɖɔ yě ɖe yě ze wo ɖe. Amɔ̌ mí avɔ ba yi, mi tɛ pavé ɖo ayitɔ́ lɔ mɛ ná yi, ná yi ní gbɔjɛ. É ma yi ní nɛ́ wa ɔ́, mi lɛ́ ɖu gbe ɖɔ en tout cas nyɔ̌nu lɛ́ɛ su gán su lɛ. Oo, é gǎn ɖíe wá o. Má ɖɔ ɖěvo nú we, má bo yɛ kan énɛ́ mǐ ná gbɔn, bó ná yi gbe wán sɛ́ dó tokpɔngán Atlantique tɔn Mraxu Jean Claude Kodja. Ɛɛ, Kodja. Má ɖɔ nɔ lé, é ɖésú ní bló hwɛzɛnú wá bó yi Adanwɔsá sín, Adanwɔsá azɔ̌kpá tɔn sín nǔ énɛ́ nɛ́. Ní yi axi ɔ́ mɛ, bó yi parc yětɔn ɔ́ jí. Ní yi parc ɔ́ jí, bó kpɔ́n ayǐsúndo ɖaxó e ɖo parc ɔ́ jí fínɛ́ é, bɔ yě ká fɔ́n bó ɖo kpɔ́n ɛnɛ kpɔ́n ɛnɛ cá ɖo togun lɛ́ɛ jí tɛgbɛ. Eye nɔ te, jo tokpɔngán do, ylɔ́ maire Alada tɔn. Ah, maire énɛ́, bó ná ɖɔ nú maire Alada tɔn, bó ɖɔ ɖésú ní yi parc Alada tɔn ɔ́ jí, bó kpɔ́n ayǐsúndo ɖaxó nɛ́. Ényí ɖɔ a zɔn zohún mɛ sín dě din ɔ́, a jǐ mɔ. Bónú zohún towe já ɖe mɛ ɖo Adanwɔsá ɔ́, é sí ɖe mɛ ɖo ali tó ǎ. Parc ɔ́ jɛ́n ná yi ɖe ɖe. É ɖe ɖo parc ɔ́ jí có é ná tɔ́n nya sɔ́ kpɔ́n ɛnɛ jó. Ɛ̌n? Bɔ è ɖo kwɛ́ énɛ́ jɔ ɖo fínɛ́ sín zǎn kéze bó ɖo jijɔ wɛ. Yě ká sì yí kɔ́ dó parc ɔ́ jí lɔ bónú do e ɖo parc ɔ́ jí fínɛ́ é ɔ́, do mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ná sú ɔ́, é gló. Gosín fínɛ́ bó wá Seku. Seku xi ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́, gosín dɔ̌n bó wá Tangbó jɛ fí e Mraxu Amaɖébúsá sín kanmɛ nɛ́. Nǔ ɖokpó ɔ́, kóyi, mi ka fɔ́n bó ɖo kwɛ́ jɔ gbɔn axi énɛ́ lɛ́ɛ mɛ. É sɔgbe ǎ, é sɔ́ to mitɔn sɔ́ su ǎ, é wa ɖagbe nú mi ǎ. É ma wa ɖagbe ná mi sɛ́ mɔ jɛ ɖo xó mɔ ɖɔ gbɛ̌ví gbɛgbɛ lɔ bɔ lɔ sú kpakpa cɔncɔn gɔ̌ ɖo yi ɖɔ ga kpán ɖɔ blɔ. É ma wa ɖagbe ná mi wa, mi ba yi lɛ ɖo ná nyɔ zlɛ bɔ nyɛ zlɛ ní vo. Hwekɛ́nu yě do mɔ onu sa do ɖuɖu akúɖú kpo ɖo xɔ yětɔn do gɔ̌ lɔ ná Yesu lɛ ɖo xɔ mɛ. Wa ayitɔ́ ma sa nu wa ɔ́, nú babla nɛ́. Étɛ́ zɔ́n tó nyi, é yi ka lɛ́ lɔ lɛ́ ɖó jijɔ gbɔn énɛ́ mi lɛ́ kplɔ́n mi mɔ. É ka ná jɛ alɛ kplé kpó tɔn kɔ. Gbɛ̌ví gbɛgbɛ lɛ́ gbɛ. Mi lɛ́ mi yi mɔ mi ná ɖɔ jɛ. É yi nɛ́. Mi ɖɔ ná toxó ɖɔ ná ní toxó ní ná nɔ gbɔjí wɛ. Wɛ mi do anyi akpáwe ɔ́ wegɔ́ jí. Sɛ́nu mɔ e jɛ ɖo. Ɛmɛ kpɔ́n tó lɛ mi kú dɔ mɛ kpɔ́n kpódó yɛ e gbó. Akpáwe mɔ ní bɛ yi ɖěvo jí ɔ́, é ɖíe mɛ bɔ mi ná kɛ nu kpa do Azankan, Zanmakan, Ramo, mi ná kɛ nu kpa do é go. Amɔ̌ do jɛ mɔ jɛ gan bɔ hunnɔgán mɔ ye ɖɔ amagbe ɔ́, é lɔ un ɖó nukpa ná kɛ ɖ'é go gbangban gbídígbídí. Mi vo fɛ ɖɛ tɛnmɛ tɔn lɛ́ɛ mɛ, sɛ́nu mɔ e jɛ ɖó. Gbɛ̌ví gbɛgbɛlɛgbɛ. Hasinɔ lɔ mi a dó gbe, sɛ́nu mɔ e jɛ ɖó lɔ yɛ dó ɖɔ bɔ gbe, lɔ ba wo ɖe gbe a ɖɔ ni. Gbe gbe alɔ yɛ dó gbe, a gbɔ ye awa ya. Bɔ lě yɛ dó ná wa nɔ xá mi. Yɛ dó a gbɔ kpékpé lo. Awɔ yɛ dó a dó yɛ mi ɖo ni. A dó yɛ mi. A dó yɛ dó mi ɖo ni, a dó yɛ dó mi lɛ ɖo ni, mi lɛ ɖo a dó yɛ ayi bɔ. Enɛ ɖɔ yɛ. A dó gidɔ mlɔ mlɔ mlɔ. Xo lɛ. É kpo zi. É kpo hu lɛ si. Ahan. Sikɔ yi. Mɛkpɔ́ntɔ́ gblagada sín nǔwiwa jí mlé gbangban bɔ akpáwé ɔ́ wegɔ́ mɔ ní bɔ é nyí nǔnywɛ́ ɖěvo ɔ́, é jí ɖíe mǐ wa yi Zanmakan. Étɛ́ è ylɔ́ ɖɔ ní yovó ɖɔ Rameau, zɔn tɛ́ wa, nú tɛ́ nú tɛ́ ɖ'é mɛ. Mɛɖaxó Hunnɔgán Amagbeyɔn Susi Glegbenu Kpableba lékpo hwɛdó tɔn. É ná kɛ nu kpa dó é go ná mi bɔ lékpélékpé mitɔn ɔ́, mi dó mɔ nukúnnú jɛ mɛ dó hɛn xɔ mitɔn lɛ́ɛ sá, mi dɔn azinkpo mitɔn. Un wá sɛkpɔ́ vannukun vannukun dó télé lɔ kɔn ɖó ní. Mi vannukun ɖé kɔn. Nú ma nyí gbɔn nɛ́. Émí bɛ́ ní ɔ́, é ná bɛ́ tanglo mɛ ná mi. Bɛ́ bí. Ní alɔ ka ɖɔ. Mɔ jɛ́n xo ka gbɔn cóbɔ gbɛtɔ́ gbɔn a? É vannukun. É kan we. Oo, Ajimɔ kú ɖe ɖokpó nǔgbó a ɖɔ bɔ bǐ a ylɔ́ Hunnɔgán Amagbeyɔn Kpetumasa. Ah, lɔ ma gé wɛ ɖa ye. Yi bɔ a lɔ ma wuli a ɖɔ nɛ. Wɔnu, a nya wɔnu. Wɔnu ɖe ma. A nya wɔnu la gbɔ. Wala wɔ za ɖe di, é ɖo nǔ gɛngɛn ɖo gbɔ blɔ. Ah, lɔ ma ɖɔ. Mi alɛ, mi alɛ, mi alɛ, mi alɛ fɛ gbɔn, é ná lɛ́ gbɔn nǔ wá jí mi. É jló ma wɔ dɛ. Oo, bra xɔ Amagbeyɔn, mi kɔ abɔ. Yoo. Nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn? Un fɔ́n ɖagbe mɛ. Atínkɛn ɖo fí é mɔ hunnɔ tɔn sín ɖɔ. É ɖɔ kpé àlàáfíà. Ampa. Tí o. Kɔma. Àlàáfíà dó gbe nú mi. Eyɔ. Ampa mi ɖésú yí gbe nú mi. Nyɛ wɛ ɖɔ nyɛ wɛ Hunnɔgán Amagbeyɔn Danumɛ Kpetumasa. Bɔ un dó gbe nú hunnɔgán ce, un gbɛ́ kɛn xó ɔ́ sɛ́ dó xwé dɔn. Bó dó gbe nú tɔ́ ce acɔ sɔ́ sɛ́ dó xwé. Bó dó gbe nú mi mɛ e ɖo azɔ̌ wa ɖo télévision xwé lɛ́ɛ bǐ xwé, bó ɖɔ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́ ná kɔn acɛ ɖagbe dó nyi wú bɔ nukɔn yi jɛ́n ná tíin. Acɛ. Ami. Égbé xɔ́nnú ɔ́, mǐ ná ná nǔnywɛ́ dó dězán jí. É ɖo kpɔ́ xá mǐ ɖo hwɛndo mɛ. É ɖo ali gěgé xo, bó ná wa ɖagbe nú mǐ. Bɔ nǔnywɛ́ nukɔntɔn mǐ ná ná é ɔ́. Gbangban gbidigbidi. Mɛ lɛ́ɛ, mi kpɔ́n, mi ɖótó xají mɔ. Hwɛndo gěgé mɛ égbé hɔn mɛ ɔ́, zan ɖe ɔ́ tagba, zan ɖe ɔ́ hwɛgbe bɔ zǐngídi nɔ ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ. Asú sɔ́ ɖo asi gbe se wɛ ǎ. Asi lɔ ka sɔ́ kpo ɖo asú gbe se wɛ ǎ. Zǐngídi ɔ́ sukpɔ́ ɖo hwɛndo lɛ́ɛ mɛ. Mǐ ná sɔ́ nǔnywɛ́ e nyí dězán tɔn sɔ́ zán. Fífá ná byɔ́ hwɛndo lɛ́ɛ mɛ. Nɛ̌ è ɖó ná zán gbɔn? Mi tínmɛ. Nɛ̌ è ɖó ná zán gbɔn? Yá zé sin dó xɔ bɛ ɖe ya? Abǐ zɛn bɛ ná ɖa dó ya? Mǐ ná ba dězán ɔ́, bó ná sɛ́n kléwún tɔn 16. Lobo ná wún sin, bó ná bɛ́ kɔn nyi mɛ. Lobo ná yi xɔ basia, basia wɛ ná basia, a sixú ba basia, a sixú ba gannú kléwún ɖé alo alǎ ɖé. Bó ná wún sin kɔn nyi mɛ bó bɛ́ kɔn nyi mɛ. Lobo ná yi xɔ parfum Saint Michel ɖaxó ɔ́. Parfum Saint Michel ɖaxó. Ɖaxó ɔ́, ɖě ɔ́ ɖó nusú vɔvɔ ɔ́. Bó ná kɔn d'é jí. Ná kɔn bǐ d'é jí. Ná kɔn bǐ d'é jí. Bó ná sɔ́ dó tólú towe ta alo nǔ ta fí ɖé. Ní jǐnukúnsin sín sin e nɔ ɖi ɖo zǎn mɛ é. Ahǔn. Ahǔn. Ní kɔn nyi jǐ tɔn. Ní azǎn xixa tɛ́nwe. É nɔ bɔ ká ma azǎn tɛ́nwe. Jǐ ka ja ɔ́. É jokun ja lo, ló jǐ jokun ja lo ná bɛ ɖo le. Jǐ ja bó kɔn nyi mɛ ɔ́, é hɛn nǔ ɖěbǔ gblé ǎ. Kan xó bónú a mɔ ɖɔ jǐ ɖo jija wɛ ɔ́, a hɛn a nǎ tɔ́n bó ná yi zé sin. Jǐ sín yíyí mɛ ɔ́ hɛn nǔ ɖěbǔ gblé ǎ. Mais zǎn mɛ wɛ é ɖó ná nɔ. É ná nɔ fínɛ́ zǎn kéze. É jɛ zǎnzǎn ɔ́ ná nɔ ɖe sin. É jɛ zǎnzǎn ná nɔ ɖe sin. É yɛ ná zé dó tólú ta, tólú ta kun ná zé dó ya. A sixú sɔ́ tólú ta. A sixú sɔ́ dó kɔ́xo ta. Bɛ́ ɖe é kɛlɛ jɔ. Azǎn tɛ́nwe ɔ́ gúdo ɔ́, nyɔ̌nu wɛ a, súnnu wɛ bónú a blǒ wɛ ɔ́, vɛ̌ ko nɔ zé sin ɔ́. Bɛ́ nǔ e kpo lɛ́ɛ sín mɛ bó bɛ́ nyi gbě zunkɔ́ta we dó. Nú azǎn e dězán ɔ́, bó bɛ́ nyi gbě kpo zunkɔ́ta kpo. Sin ɔ́, vɛ̌ ko nɔ zé bó nɔ hun gbɔn hwɛndo towe mɛ kɔ́xota. É ná bó nyí bǒ sín nǔjíjlɛ́ wɛ, azě sín nǔjíjlɛ́ wɛ ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ ɔ́, fífá ná byɔ́ xwé ɔ́ we. É ná flá yɔ bǐ. Eyɔ mi nɔ te, o yɛgɛlɛ ná nya bǐ kpákpátá. Bǐ xwí. Ɛ ná zán gbɔn lé, hun ná hun ko yi lɔ ya. Sin ɔ́ è hun gbɔn xɔsá kpowun wɛ. Xɔ mɛ. D'abord. Fífá ná byɔ́ xɔ mɛ bǐ. É gɛn bǐ bɛ́ yi ta. Àbí? É gɛn pɛ. É gɛn pɛ ɔ́. É ma bǐ bɛ́ yi san ɖe go a. Ɖokpó ɖɛ. Akpáxwé ɖokpó nɛ́. Sin énɛ́ ɔ́ ɖokpó ɔ́, a hɛn a nǎ zé, bó ná nɔ wún dó sin mɛ, sɔ́ lɛ wǔ ná. Bónú ɖɔ ɖé kan wɛ blá we bɔ a mɔ kan túntún ɔ́ gbɔn vivo ɖě jɛ́n bó ná sɔ́ wa nǔ ná é ɔ́, hwɛví ali ná hun. Ali ná hun. Nɔte, nɔte, a ma gbɛ́ xó lé kpo tíin. Ényí mì ka wá zé ɖo, mì zé nú gɛ́n zé ɖo ahun gbe mɔ a ɖo mì sɛ́n mɔ mì ɖɔ ɖó ɔ́, é ma ɖo ɖɔmu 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 ɖó mì nɔ zé ɖɔmu ɖɔmu ɖo yɛ tí mɛ ɖě ɖo awa lɔlɔ. Yě nɔ yɛ cɛ sɔn lɔ lɛ jí e jí. Yě nɔ yɛ cɛ sɔn jí. A mì sɔ́ mɔ ɖɔ ganja yě gbɛví tínmɛ ni. Amɛ yě nɔ yɛ cɛ sɔn jí ganjí. É ma ɖo ɖɔmu lɔ lɔ azɛn dɔ ɖo ahun gbe lɔlɔ. Un ɖo yɛ tínmɛ ɖě ɖa gbɔn kɛ. Un ɖɔ yě ná yɛ cɛ nɛ jí. Amu do nɔ zun ma wa ni. É nɔ ɖɔ vodún jɛ nǔ, vodún hun nǔ, ɖě nɔ hu azan ɖó kɔ ǎ. É bɔ. Ényí azan jɛ nǔ ɖě wú ɔ́, yɛ sinsɛn nǔ nylakan ɖě sɔ́ nɔ gbɔ fínɛ́ ǎ. Bónú ɖɔ ɖé ò zé sin énɛ́ ɔ́ bó ɖo zǐnzán wɛ ɖo hwɛndo mɛ, abǐ bó zé bó ɖo wǔn dó sin mɛ sɔ́ wǔ lɛ́ ná wɛ ɔ́, fífá ná wá, ali ná hun nú we. É ná sɔ́ ali ɔ́ gbɔn ɖěbǔ, ali ná hun nú we. É ɖíe kpɔ́n. Amɔ̌ mì jɛ nɔ ɖe kpé ba ná gɔ nɔ lé kpó kɛ jí ɛ. É jɛ jɔhun tawun. Amɔ̌ mì lé kpo agɔ. Mi ná sɔ́ nǔnywɛ́ sukpɔ́ ɖo dězan sín ali nu dín o. Yɛhwe. Dězan ɔ́, vǐ lě e vǐ nɔ ɖo palu zɔn jɛ bɔ è nɔ ti traiter wɛ bɔ palu ɔ́ nɔ wá sukpɔ́ ɖo lanmɛ dín bɔ káká bɔ vǐ nɔ wá jɛ hun ɖɔ jí mɔ̌ ɔ́, a yi ba dězan ɔ́, bó ná xásá. É ɖokpónɔ a xásá. Nyɔ̌nu wɛ ɔ́, xásá tɛ́nwe. Vǐ ɔ́ súnnu wɛ ɔ́, xásá tɛ́nnɛ. Nɛ̌ é ɖó ná xásá gbɔn? É ná xásá. Bó nɔ́ sin agǒ tɔn. Lobo ná zé dó zɛ̌n mɛ. Mɔ̌kɔtɔn ɖokpó ɖokpó tɛ́nwe bó zé tɛ́nwe alo tɛ́nnɛ bó bɛ́ nyi zɛ̌n mɛ, bó ná zin děkún. Děkín. Děkín. A nǎ zin bó ná bɛ́ děkún ɔ́ kɔn nyi jǐ tɔn. É ɖó xixa. É ɖó xixa. Bó jɛ ɖiɖa jí bónú vǐ ɔ́ ní jɛ nǔ jí. É ná za agbaza mɛ n'i bǐ, bɔ é ná mɔ éɖée mɛ ɖagbe. Ɖokpó nɛ́, atɔngɔ́ kléwún. Má ná ɖokpó mi gɔ́ ná we dó. È nɔ sɔ́ bló xwelí ná. Dězan nɛ́. Dězan ɔ́, è nɔ sɔ́ lí xwé ná. Nɛ̌ è ba yi gbɔn? Bɔ un wɔ zɔ ya. Bó nɔ amagbe ɔ́ tínmɛ kpɛɖé. Ná nǔnywɛ́ dó klɛ́n jí ali tɔn xo wɛ dó. Ba dězan ɔ́, magba magba tɔn, 16. Magba magba. Magba magba. É bló ɖě ma wó tún lě ǎ. Ɖě ma wó tún lě ǎ é. 16. Bó yi ba atá akpa 16. Hɔntogbó towe jí lě ɔ́, xɔ lihɛ́nnu fí e nɔ gbɔn byɔ́ xwé gbe ɔ́, kun do. Bó bɛ́ bó to ɖó gaga jí lě, ɖó dǒ ɔ́ mɛ, bó bɛ́ atá lɛ́ɛ kɔn dó jǐ tɔn, bó sú dǒ. Yɛ nyanya ɖě sixú byɔ́ xwé ɔ́ gbe ǎ. A sɔ́ ali dó. A ná bó hɛn, a hɛn nǔ nyanya, o hɛn nǔ nyanya, bó byɔ́ xwé ɔ́ gbe bó yi zán ɔ́, acɛ tɔn ná fyɔ́. Nǔ nyanya ɔ́ dó asá é ná hu acɛ ná. A bɛ́ ɖo hɔntogbó jí. Ɖó xɔ lihɛ́nnu. A kun do bó ná bɛ́ bǐ. Bɔ xɔ ɛ mɛ ka ɖo xɔ xáya mɛ lo? Mɛ e ɖo xɔ xáya mɛ ɔ́, é hɛn ná já mɔ̌, bó ná bɛ́ atá ɔ́ kɔn dó jǐ tɔn, lobo ná bɛ́ bó ná zé dó xu mɛ, bó ná sú dǒ. Ní é ɖo xɔ tɔn sá, alo bó ná zé dó nǔ jí aga fínɛ́. Nǔ nyanya sin byɔ́ xɔ tɔn sá ǎ. É ké mi ɖɔ ɖe. É ké lɔ pɛ. Àwọn jɔ wlɔ xɔ ya tɔ lɛ. Alɔ ná tán ɖe. È nɔ zán alɔkpa ɖěvo sɔ́ lí xwé ná. Mais nǔvɛ́ ɖě wɛ jɛ jǐ tɔn é dó. Mi ma ɖɔ énɛ́ o. Mi ma ɖɔ énɛ́ o. Nínɔ ní mi lɛ ná. Xɛ nyanya gbɔn fínɛ́, xɛ nyanya ná jɛ te. É vɔ. Énɛ́ ɔ́ ɖěbǔ ɖɔ gbɔn ǎ. É gbe tlí ɖiɖi. Xɛ nyanya gbɔn fínɛ́. É ɖɔ xɛ nyanya. Balɛ ɖɔ tlí. É nɔ tínmɛ ɖɔ. C'est ça, que mɛ ɖé ɖɔ tlí ɖiɖi gbɔn xɔ ta kplɔ́n mɛ ya ɖe kpɛ. Á jɛ kɔ́ mɛ. Á jɛ te tlóló. Eyɔ eya ko wa mɛ ko. Mi ya jɛ te jɛ jí ɖé. Ko ablɔ mi mi na ti. Sa ɖɔ ayi ɖɔ ya jɛ te jɛ jí ɖé yi. Oyɛ tu ye ni ma tu mɛ ɖé. É kpɔ yi. É kɔ yi. Awa jimɔ kúrò nukún nú ɛgbɛ tɔn. Bẹ́ẹ̀ é ka ná jɛ nɛ gbɛví gbɛgbɛlɛgbɛ Mawu jamɛ dogbe dogbe ná gblagada ba fún wọn tóbi dogbe ná mɛ bí kpákpátá. Ó ɖó un ɖé ɖó bibɛ ɔ́, é nɔ ɖó fífó. Ényí aliho ɖé mɔ ka ní ba dɛn wá yi mɔ nɔ dó aliho ɖé gbɛ́ jí wa. Mi gi ɖɔ mɔ mi nɔ gbeli, mi gi ɖɔ fífó nya nɛ mlɛsɛn mɔ é jɛ ɖo nɛ kɔjɔ ɖé ní kpa sɛnɛ. É ɖɔ tɛ mi ɖe gbé tɔn ma ɖó ná hú gán ní wa. Mi ɖu ɛsɛ ɖagbɔlɔ sa te ɖagbɔlɔ. Mi gbɔ e ka ní gbɛ dó gbe ná Zanwóví Zanwɛ lɛ́ɛ ví kpódó Agbalí lɛ́ɛ bǐ, Agbǒmɛgɛdɛ lɛ́ɛ bǐ, mi dó gbe tɔn ná mi titewungbe sɛ́ nú mɔ e jɛ ɖó yi mɔ e tlɔ́n dó jǐ ló nɛ́. Yi ló ná dó gbe ná yi dandan sɛ́ nú mɔ e jɛ dó Agbǒmɛgɛdɛ lɛ́ɛ nɛ́. Ló dó gbe tɔn ná mi, dó gbe ná Zanwóví Zanwɛ lɛ́ɛ, hwɛndo a dó gbe ná Agbalí lɛ́ɛ. Eyi ló ɖó ní aɖǐ lɔ mi lɔ sokɔn lɛ́ɛ nɛ́. Amɔ̌ ɖe sɛ́ nú mɔ e jɛ ɖó mì a dó gbe tɔn ná mi. Luka kó mɔ mi ɖótó lɛ́ɛ ɔ́, Mawu ná kpɔn lékpo lékpo mɛtɔn. Mǐ ɖɔ ná mi kpowun ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ mɔ̌ ɖɔ. Ényí é jɛ tɛ̌ ɖé gbe ɔ́, mi gɔ ali lɛ́ɛ kpán nukɔn, mi nɔ zogbó kplagada yɔ̌yɔ́ lě vo bó abonné dó fɔ́n sɛ́ nú mɔ. É jɛ ɖo wá yi bó wá.